א גוט מארגען, ווי האלט מען היינט? דינסטאג פרשת נשא. שכוח פאר אלעמען וואס איז פארגעקומען נעכטן איז געווען א צונאמי פון phone calls. שמיר באקומען די חק טעלעפאן, איך אליינס פערזענליך, מענטשן זענען געווען זייער צוקלאפט אז ס'איז נישט געווען קיין שיעור נעכטן, אנדערע וואס האבן יא באקומען די memo אז מ'קען איבער'חזר'ן די פאריגע וואך זונטאג'דיגע שיעור האבן זיך בארואיגט און הנאה געהאט, אנדערע וואס האבן נישט געקענט הערן דעם ערב שבועות'דיגן שיעור האבן עס געהערט און זיי האבן זייער הנאה געהאט און זיך באדאנקט אז נאך א מזל זיי האבן נישט געגעבן קיין שיעור נעכטן האבן זיי כאטשיג געקענט הערן דעם ערב שבועות שיעור וואס איז געווען מלא וגדוש, און כ'האלט נאך אלץ אין איין צוריק באקומען feedback פון דעם שבועות, אזוי ווי איינער פארציילט מיך אז די גאנצע תיקון ליל שבועות איז געווען אנדערש, ער האט געוואוסט פון וואס ער רעדט, ער האט געליינט די פרשיות, ער האט געוואוסט, ער האט עס מיטגעהאלטן, ער האט עס געדענקט, ער האט געדענקט די ווערטלעך, די מעשות וואס מ'האט געזאגט דא און דארטן. איינער פון מיינע ערשטע צוהערערס פון ווין האט מיך געקאלט זאגן אז ער הערט שוין צו פון אנהייב אן, אבער איך האב געוויסט נאך אז ס'דא אפאר נאך מענטשן אין ווין, אין שטאט ווין, אין עסטרייך, הערן עס צו. ס'קומען שבועות אין בית מדרש, האט ער געהערט ווי איינער זאגט עס געהערט דעם אהבה רבה פון חק די אנדערע האבן געזאגט דו האסט אויך געהערט? דו האסט אויך געהערט? בקיצור מ'איז געוואר געווארן דארטן אז ס'דא א גרויסער עולם אין ווין, shout out צו די ווינע חק חברה. און אפשר דארף מען מאכן א עקסטערע ווינע אפשפראכן אונזערן פראטער און די פראטער גרויסגאר פון פלוכטן זאגן מאכן האבן זייערע אייגענע hotline אפשר מען מאכן פאר די ווינע אפשפרעכן פאר וויאזוי הייסט די hotline? א הייסן לוניע אבער מיט מאכן פאר וויען אויכעט. anyways מ'גייט ווייטער גיין מיט די תורה און די סחורה געמישט אזוי, ס'דא זייער א שטארקע success די עולם הערט צו מער, און א רגע, דינסטאג אדער מיטוואך? וואס גייט פאר היינט? דינסטאג יא? כ'קען שוין נישט וויסן גארנישט היינט. okay, so וואס יא? אזויפיל האב איך. יא, so איך בין basically געווארן אביסל involved יעצט, כ'האב עפעס א איד א אינגערמאן וואס איז ממש א ת א כ'קען עס אפילו נישט אראפלייגן וואס פאר א צדיק דער מענטש איז, שוין געענדיגט שס אפאר מאל, און פארשטייט זיך תורתו אומנותו, איז אים שווער צו צו קענען אויפהאלטן זיין משפחה, האט קיין עין הרע איבער איבער א איבער א שבטי קה, מער ווי שבטי קה, מער ווי 12 קינדער, קיין עין הרע, און פארשטייט זיך אז ער זיצט און לערנט און דורכגעגאנגען גאר א שווערע דורכגאנג, היפש אפאר שווערע דורכגאנגען אין זיין משפחה, ארויף און אראפ, מ'האט געדארפט צוטיילן די קינדער, נישט געקענט אלעס האבן אינדערהיים, דארף יעצט חתונה מאכן א קינד, בקיצור ס'איז דא דארטן אזויפיל פראבלעמען וואס זיי אלע קענען ווערן גע solve ט מיט געלט, ס'טייטשט ס'איז דא, מ'דארף חתונה מאכן, חובות מיט זאכן, אלע זאכן וואס אסאך מענטשן גייען דורך, אבער זיי האבן ממש, מ'רעדט דא פון מ'העלפט די איד, העלפט מען א איד וואס איז א בן תורה און א צדיק, א איד וואס איז אייביג בשמחה, און אפאר מענטשן האבן זיך צוזאם געזעצט און געזאגט מען גייט אים העלפן, און זיי האבן די reached out צו מיך, כ'האב זיי געזאגט מאך מיר א page, כ'וועל ארויפלייגן דעם page אויפן חק שיעור, ווער ס'וויל האבן א חלק אין א איד וואס זיצט און לערנט תורה מיט א הערליכע משפחה מיט יעדער פון זיינע קינדער זיינע טשאטשקעס, און מ'דארף ס'איז ממש מאכט א big difference טאמער קען מען האבן די גאנצע מען קען דאס solve ן קען אסאך זאכן ווערן געהאלפן, so ווער ס'וויל מ'קען אריינלייגן וואס מ'וויל וואס מ'דארף, פארשטייט זיך מ'זאל שרייבן לכבוד דעם חק, זאל מען כאטשיג זען אז דער חק ברענגט צאם אידן פון די גאנצע וועלט צו העלפן א איד, און מ'וועט ארויפלייגן דעם link דא, און ס'איז דא אפילו א phone number פאר די אלע וואס הערן צו אויפן hotline זאלן וויסן כאטשיג מ'דארף נישט צוקומען צו די אלע כלים, מ'קען אריינקאלן אינעם טעלעפאן line און מ'קען דארטן מנדב זיין סיי וואס, קען אויפטון א געוואלד, קען העלפן א אידיש קינד, נישט סתם איין קינד, נאר אידישע קינדערלעך, און די phone number אריינצוקאלן, די חתונה גייט זיין בעצם קומענדיגע פאר טעג, so ס'איז זיין א גרויסע מצוה מ'קען אריינשיקן דארטן, ס'דא אויף די, דא זעה איך מ'קען sponsor ן א couple at the wedding, a child for the day, food for a child for a week, child for a week, בקיצור צווישן 50 און 180 דאלער קען מען האבן א חלק אין די אין די זאכן, און ווער ס'וויל קען מער, איז כל המרבה הרי זה משובח, ס'דא א phone number וואס מ'קען קאלן, ס'איז tax ID, ס'איז tax deductible, so מ'קען געבן א donation, די phone number איז 845. six eight one two three four three, eight four five six eight one two three four three, ס'איז נאך דא ניין טעג ביז די חתונה, מ'קען אסאך אויפטון, ווער ס'קען זאל נעמען דעם link און שיקן ווייטער וכו' וכו', און ארויסהעלפן, איך קען נישט זיין צופיל busy מיט דעם because איך בין busy מיט דעם שיעור, אבער אזויפיל קען איך בעטן, מיט מיין מויל קען איך ארבעטן, און בעטן דעם עולם אז ווער ס'קען זאל האבן די זכיה צו זיין א חלק דערין, לחיים טובים שלום. שוין, נאך א זאך, כ'האב באקומען א מתנה, קוק אן דעם ספר קדושת יואל, זאל מען רעדן וועגן דעם באלד. זאג, און פון וועם איך האב עס באקומען. זאג די הייליגע, און וויאזוי ס'איז געשען. און זאג די, יא, און זאג די, נו, לערן שוין עפעס יואלי, גענוג געפלאפלט. ניין ניין ניין, פלאפל נאך, פלאפל נאך. ס'איז דא פון אלע מענטשן, so האטס נישט מורא, מ'גייט לערנען, פלאפלען און זיי זיין ביידע צוזאמען, צולאצפאנאן, צולאלצפאן, וויאזוי גייסן? יא. אה, דארף איך רעדן וועגן דעם אויך. okay, ווייסט, לאמיר, לאמיר גיין צוביסלעך, לאמיר גיין צוביסלעך, יואלי כאפט נישט קיין הייסע לאקשן. לאמיר גיין קודם דא, אונז גיימיר continue ען חומש קודם, אזוי ווי אונזער סדר. היינט גיימיר לערנען איינס, צוויי, דריי, פיר, פינף פסוקים, ווי מען האלט אין צו מיר נעכטן אנגעהויבן, מ'גייט ווייטער continue דא, יא? און נאכדעם גייט מען continue ווייטער מיט משנה און ווייטער און צו הערן אפאר אינטערעסאנטע זאכן היינט. האלטס מיט, זעצטס ענק אראפ, seat belt, take, take seat belts, און אויך רבותי איך בין מודיע, מוסר מודעה, אז ס'דא היפש אפאר פון די בחורים פון אונזערע ישיבה וואס האבן באקומען jobs הייבט זיך אן גאר פרי און זיי קענען נישט מיטהאלטן נאר אויפן טעלעפאן יעצט, כה לחי חברה, שכוח פארן מיטקומען אפילו מען ארבעט און ארבעט און ארבעט, אבער עס איז דא ספסלי הישיבה, עס איז דא בענק אין ישיבה, אפאר מענטשן וואס האבן reached out צו מיך פרעגן צו זיי קענען קומען דא, און איך האב זיי דעמאלטס געהאלטן גיין זאגן אז נישט, ס'איז נישט קיין געהעריג, ס'איז דא פלאץ, אסאך מאל איז דא ישיבות וואס זאגן, ווייס נישט, נישטא קיין פלאץ, נישטא קיין פלאץ, ס'איז דא פלאץ. דא איינער וויל מיטהאלטן דעם שיעור דא live? יא, איך קען, איך קען געבן רשות, יא? איז דא דא אפאר פלעצער וואס מ'קען נאך אריינזעצן זיך דא, ס'איז יעדן אינדערפרי צווישן זיבענע און אכטע, געווענליך זיבן דרייסיג, אמאל פארשלעפט זיך עס אביסל, ווענדט זיך הכל לפי המידה פון וואס איז געווען פארנאכט פארדעם, די אידישע טאג הייבט זיך אן די נאכט פארדעם, so רבותי, עטס invited, ווער ס'וויל, עטס קענטס אריינ reach ן דא אינעם חק טעלעפאן, ס'איז ווערט געברענגט דא אויפן אויפן WhatsApp צו מ'וועט עס אפשר ארויפלייגן דא אויפן, איך געדענק שוין נישט ווי די number איז, so לאמיר זען, כ'וועל עס יא אריינזאגן דא פאר די אלע וואס האבן דעם hotline וויל איך זייער שטארק רעספעקטירן, ווייל איך פיל אז זיי זאלן קיינמאל נישט פילן א למה נגרע מאמענט. איך וויל נישט ווייל זיי זענען נישט קיין נגרע, פארקערט זיי זענען lucky אז זיי האבן נישט די אלע קנעכטישע זאכן. so יעצט האבן מיר די number פון דעם חק line, hotline, נישט חק line, די חק טעלעפאן. וואו, ס'האט נישט? אה, נאך א מזל איך זאג עס יעצט, א מינוט. מ'דארף עס שוין מודיע זיין. די phone number איז. עטס גרייט? כאפטס א pen. עטס האטס א pen? פארשטייט זיך אז איך האב עס, איך האב עס יא. די number איז, מ'קען אריינרופן דא, מיט שם גלייך ווען מ'קען וועט מען צוריק רופן, און די number איז. די number איז eight four five nine o seven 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 eight five, nine o seven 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 eight five, ווער ס'וויל מיטהאלטן די שיעור live זאל אריינשיקן דא, און וויפיל מ'וועט האבן פלאץ וועט מען אריינלאזן, און ס'וועט זיין מער פלאץ וועט מען אריינלאזן מער, און מ'האט שוין גערעדט אפילו פון מאכן א גרעסערע פלאץ, איז האלטן אינמיטן רעדן פון די talks אז זאל קומען אויפנעמען די גאנצן עולם, specially יעצט אז די בחורים זענען מער און מער געווארן פארנומען אין די עבודה, און אנדערע זענען busy אין אנדערע עבודות פון פון זיך גרייטן צו טרעפן א שידוך, אלעס בקיצור די אייבערשטער זאל העלפן טאקע ביז חמשה עשר באב זאל שוין יעדער איינער זיין אינדרויסן פון די פון די ישיבה, יעדער איינער זאל שוין זיין גרייט חתונה צו האבן מיט א כלה, און ממילא וועט מען קענען געהעריג דאס עפענען פאר די פובליקום. יא, יעצט גיימיר אונז continue ווייטער. נשא נשא קאפיטל ה, פסוק ב'. ס'האט מען אנגעהויבן נעכטן וידבר ה' אל משה לאמר, מ'גייט continue ווייטער. צו את בני ישראל, זאגט דער פסוק, באפעל פאר די אידישע קינדער, און ער זאגט אזוי, ס'איז געווען צוטיילט אין די מדבר, זענען די אידן געווען צוטיילט אין דריי מחנות. איין מחנה געהייסן די מחנה שכינה, דארטן איז געווען די משכן מיט אלע די השראת השכינה. די צווייטע מחנה ארום דעם איז געווען די מחנה לוויה, וואס דארטן האבן די לוויים און די עובדים, די וואס האבן געטון די עבודה, די טויגליכע, זענען געווען דארטן, מען זאל זיין גרייט אייביג, און מען דארף פריען, מען דארף קומען, מען דארף טראגן, מען דארף אלע זאכן וואס מען דארף טון, זאלן זיין ממש דארטן. און די דריטע געהייסן מחנה ישראל. אזוי ווי רשי איז מסביר זייער שיין אז ס'איז געווען דריי מחנות ווי מ'האט גערוהט, מחנות שכינה, מחנות לוויים, און מחנות ישראל. יעצט ווען איינער איז אנגעקומען צו א פלאץ פון טומאה, איז געווען אפאר levels, טאמער איינער איז געווען צרוע, so זאגט ער אזוי, וצו את בני ישראל פאר באפעל פאר די אידישע קינדער וישלחו מן המחנה, זאלן פארשיקן ארויס פון די מחנה, מען געבט privacy פאר די מענטשן, אזוי, כל צרוע, יעדער איינער וואס איז וואס איז געווארן קרעציג, ער דארף ארויסגיין פון אלע דריי מחנות. וכל זב, און יעדער וואס איז א זב, דארף ארויסגיין פון די צוויי מחנות, פון די שכינה און מחנה לוויה. וכל טמא לנפש, און יעדער וואס ס'ווערט טמא פאר א נפש מיינט צו זאגן פון ביינער פון א מת, א טומאת מת, דארף מען ארויסגיין פון מחנה שכינה. זאגט דער תרגום, פקיד ית בני ישראל פארצייל פאר די אידישע קינדער, באפעל פאר אידישע קינדער, וישלחון זאלן פארשיקן ממשריתא, פון די קעמפ, פון די מחנה, כל דסגיר, יעדער וואס איז א קרעצעדיגער וכל דדאיב, וכל דמסואב, איינער וואס איז געווארן טמא, לטמא נפשא דאנשא. זאגט רשי אז די תרגום מיינט לטמא נפשא מיינט זאגן די ביינער פון א נפש פון א מענטש. זאגט די פסוק ווייטער מזכר עד נקבה תשלחו, סיי א זכר און סיי א נקבה זאלט איר פארשיקן אל מחוץ למחנה צו ארויס פון די מחנה. תשלחום זאלט איר זיי ארויסשיקן, ולא יטמאו זאלן נישט מטמא זיין, וואס טייטש פאראומרייניגן, את מחניהם אשר אני שוכן בתוכם, אין זייערע מחנות וואס איך רו זיי צווישן זיי. מדכר עד נקבה, פון א מאן צו א פרוי, תשלחום זאלט מען פארשיקן, למברא למשריתא תשלחינן, ארויס פון די מחנות זאל מען פארשיקן, ולא יסאבן יתמ שריתן זאל נישט מטמא מאכן די מחנות, דשכינתי שריא ביניהם, וואס די שכינה רוהט דארטן. זאגט די פסוק ווייטער, יא, וואס האבן מיר געשמועסט וויפיל פסוקים? איינס צוויי דריי פיר פינף. okay. ויעשו, פסוק ד', ויעשו כן בני ישראל, די אידישע קינדער האבן טאקע אזוי געטאן, וישלחו אותם אל מחוץ למחנה, און זיי האבן זיי ארויסגעשיקט אינדרויסן פון די מחנה, כאשר ציווה השם אל משה, אזוי ווי דער אייבערשטער האט גערעדט צו משה, כן עשו, אזוי האבן זיי געטון. וכן עשו בני ישראל, אזוי האבן די אידישע קינדער געטון, ועבדו כן בני ישראל, ושלחו אותם למברא למשריתא, כמה דמר אל השם אל משה, כן עבדו בני ישראל. זאגט די פסוק ווייטער וידבר השם אל משה לאמר, די אייבערשטער האט געהייסן, די אייבערשטער האט גערעדט צו משה אזוי צו זאגן, אמר אל השם אל משה לאמר, די אייבערשטער האט גערעדט צו משה אזוי צו זאגן, דבר אל בני ישראל, רעד צו די אידישע קינדער, איש או אשה, א מאן אדער א פרוי, כי יעשו מכל חטאת האדם, אויב זיי זאלן טון איין פון די זינד פון א מענטש, האט מען שוין נעכטן געלערנט אין די זוהר, קוקטס אריין עיין שם, ווי שיין ס'איז, וואס מיינט האדם, ווער איז דער באוויסטער אדם, וואס הייסט מכל חטאת האדם, okay, but פשוט פשט איז כי יעשו מכל חטאת האדם, מ'טוט סיי וועלכע זינד, למעול מעל בהשם, און אז ער וועט מועל זיין, ס'טייטש גזל און שווערן צו פאלש, ואשמה הנפש ההיא, און יענער וועט זיין, וואס זיך פארשולדיגן, וועט זיין שולדיג. מלא בני ישראל גבר או יצא הרי יעבדו מכל אוכל ואנושה לשקר קדם השם ויחב אנושה ההיא. That's it, איינס צוויי דריי פיר פינף, פינף פסוקים, יא. און וואס גייט זיין ווייטער? עס קומט צוריק מארגן גייט ער הערן ווייטער, ער האט זיך מתוודה געווען, און די פסוק גייט פארציילן דא וועגן די גאנצע זאך. און נאכדעם די נעקסטע פסוק גייט זאגן וועגן איש איש כי תשטה אשתו, וועגן א סוטה. און מ'וועט רעדן וועגן די סוטה מירצעשעם מארגן, און אויך היינט ווען מ'וועט רעדן ביים זוהר וועט מען אויך זען אביסל וועגן די סוטה. האט מען געלערנט דא אין די ערשטע מסכתא אין די ישיבה, איז געווען מסכת סוטה, און אין מסכת סוטה איז דא זייער אסאך זאכן וואס מ'קען הערן פון דעם וואס איז וויכטיג פאר א מען, פאר א בחורים וואס גייען חתונה האבן, און פאר אינגעלייט וואס האבן שוין חתונה געהאט, מ'לערנט זיך אויס זייער אסאך life skills, און איך האב שוין גערעדט אסאך מאל צו די בחורים דאס, און אלע וואס האבן שוין חתונה געהאט פון די בחורים דא ווייסן אז ס'האט זיי זייער אויפגעטון וואס מ'לערנט אויס, זאכן וואס מ'לערנט נישט אויס געווענליך אין א ישיבה, פשוט און גראד וויאזוי צו קענען לעבן מיט א ווייב, און צו פארשטיין אז א ווייב איז נישט געבויט די זעלבע ווי א בחור, ס'איז נישט די זעלבע nature און די זעלבע נאטור, נאר מ'דארף קענען פארשטיין און מ'דארף קענען validate ן און אויסהערן. און צוהערן, מ'האט אמאל געמאכט, איך זאג פאר די בחורים אמאל, מ'האט אמאל געמאכט א אנקעטע אין ארץ ישראל, מ'האט געפרעגט דארטן פון עפעס א גאנצע גרופע פון הונדרעט פרויען, וואס איז די זאך וואס דו ווילסט די מערסטע פון דיין מאן? איינער געענטפערט מתנות, איינער געענטפערט ליבשאפט, איינער געענטפערט אלע מיני זאכן וואס מ'האט געענטפערט, אבער רוב האבן געענטפערט שתקשיב לי, ער זאל מיך צוהערן, ער זאל מיך אויסהערן. און צוהערן מיינט נישט זאגן, נו, איך האב שוין געהערט, איך האב געהערט, איך הער, איך הער וואס דו זאגסט, איך הער וואס דו זאגסט, יא, יא, ניין. צוהערן מיינט צו זאגן אז דו זאלסט שפירן עס, וויאזוי דו הערסט צו, דו זאלסט שפירן וויאזוי דו ביסט דא און דו ביסט גרייט צוצוהערן, דאס איז די partnership וואס מען דארף האבן איז, מען זאל זיך אויסהערן, מען זאל validate ן יענעם וואס יענער זאגט, אסאך מאל וויל זי זאגן עפעס נישט ווייל זי דארף א fixing גלייך, זי זאגט נישט דאס ווייל זי וויל זאלסט קומען אויפקומען מיט א solution יעצט, דאס איז אויך זייער שיין אז מען טרעפט א solution פאר א זאך, but that's not the reason וואס זי וויל, זי וויל וויסן אז זי האט א מאן וואס הערט אויס, און אסאך מאל all you got to do איז plain validate אז זי איז זייער יעצט אויסגעמוטשעט אדער זי איז זייער שטארק frustrated אויף עפעס, און זי מיינט דיך נישט צו אנשרייען, זי מיינט דיך נישט יעצט צו חוזק מאכן אדער צו טשעפענען, זי וויל נאר זאגן אז זי איז frustrated, און אסאך מאל דארף מען אוועקנעמען די אייגענע ego און זאגן, oh wow, איך האב נישט געכאפט ווי שטארק ס' bother ט דיך דאס, wow דאס must be very frustrating, דאס מוז זיין זייער א זאך וואס כ'האב אפילו נישט realized אז דאס איז טאקע אזוי, wow, so sorry דערפון, ס'מוז נישט זיין אפילו דירעקט א זאך וואס מ'מיינט דיך, כאטשיג ס'קוקט אויס ווי ס'איז א targeted attack פאר דיך, ס'איז נישט קיין attack, ס'איז נאר א פארלאנג אז דו זאלסט activate ן דיין מאנשאפט, און דיין מאנשאפט דיין זאל זיין דיין זאל זיין דא אלס מאן, זאל זיין דא גרייט צו קענען איר האלטן אין space פאר איר און זיין דארטן פאר איר, because ווער ווער דען זאל זיין פאר איר דארטן? פאר דעם איז דאך איינע פון די reasons פארוואס חתונה געהאט איז קענען בויען א צוזאמען א union א שטוב, ביידע זענט איר צוויי א העלפט, דאס איז דאך נאר א העלפט, א פלגא גופא און א פלגא גופא, מען דארף וויאזוי complete מען עס דורך דעם וואס איינער הערט אויס דעם צווייטן, איינער קען דעם צווייטן אנערקענען און געבן די ריכטיגע support און attention וואס מען דארף האבן. שוין, מען האט שוין געגעבן היינט דעם שלום בית שיעור, איך האב שוין געהערט אפאר מענטשן זיי האבן מיך געזאגט איך זאל רעדן אביסל מער וועגן דעם, so ברשותכם טייערע בחורים, יא ביסט מסכים? יא? okay, מען שאקלט יא, מסכים. פיין, so לאמיר אריינגיין ווייטער דא, שוין צום רעדן וועגן דעם וועט שוין נאך as the day goes by, דאס איז די וואך וועגן סוטה וועט מען רעדן וועגן דעם, זאכן וואס מען האט נישט אויסגעלערנט ביי אונז אין ישיבה, אסאך מאל איז דא אינגעלייט וואס האבן עס אויסגעלערנט די hard way. שוין, לאמיר אריינגיין דא. יעצט האט מען שוין געלערנט חומש, די נביא לערנט מען ווייטער וועגן שמשון הגיבור, איך מוז מאכן א correction דא. איך האב געזאגט פאריגע וואך ווען איך האב אנגעהויבן צו לערנען נביא, יעדער איינער קען עס אויסהערן, נשא א' האב איך געלערנט נביא אזוי שיין דארטן פון מנוח און פון שמשון הגיבור, און איינער האט מיך געשיקט א הערה און זאגט מיך, איך זע ווי דו געסט אזא ווארף אריין אז שמשון הגיבור האט געווארפן מיט די אויגן, די גמרא זאגט אזוי, אבער ס'ליגט סאך טיפערע זאכן אין דעם, און אז קוקסט אריין אין די ספרים זעסטו אז שמשון הגיבור איז געווען פון די גרעסטע צדיקים וואס איז געווען, אזוי ווייט אז ווען דער אייבערשטער, ווען די מלאכים האבן געזאגט תנה הודך על השמים, געב אונז די תורה דא אויף די וועלט, אויף דא אויבן אין הימל, וואס שיקסטו צו די זינדיגע וועלט אונטן פאר די נישטיגע מענטשן, זיי וועלן דאך destroy ען דיין תורה. האט דער אייבערשטער געברענגט צען samples פון מענטשן, און ער געוויזן פאר די מלאכים. און די מלאכים האבן געזען די צען samples, האבן זיי געזאגט, אה, האסטו נישט געזאגט, די מענטשן, זיכער, קענסטו זיי רואיגערהייט, קענסטו זיי, אוודאי, זאל זיין פאר זיי, ס'קומט זיך פאר זיי. ווער זענען געווען די צען מענטשן? רעכנט אויס דארט חזל, אז ס'איז געווען אברהם, יצחק, יעקב, משה, יהושע, און ער רעכנט אויס נאך אפאר נעמען, און די לעצטע איז געווען שמשון. שמשון הגיבור איז געווען עפעס אזא מין amazing human being, און ער איז געקומען גלייך מיט תיקונים. ער האט געזען אז די פלישתים, פלישתים האבן געהאט א מורא'דיגע קליפה, זיי האבן געהאט די קליפה סיי פון מצרים, און סיי די קליפה פון כנען. און ולא, וויאזוי שטייט דארטן, ולא, דער אייבערשטער האט זיי נישט געוואלט אריבער שיקן דארט דרך ארץ פלישתים, because that's one of the biggest קליפות. כדי to get rid of that קליפות איז שמשון הגיבור געטרייט דאס אריינצוגיין דארטן אין דעם, ס'איז דא א לאנגע שיעור פון ר' הרב הגאון ר' רב רייזמאן, און ער האט געלאזט א שיעור יעצט וועגן שמשון הגיבור, צוויי גאנצע שיעורים פון א האלבע שעה each, כ'האב עס נאכנישט אויסגעהערט די גאנצע, but כ'האב אביסל אנגעהויבן צו הערן האב איך געזען אז מ'קען נישט אזוי געבן א זאג, ער זאגט איינע פון די סיבות פארוואס מ'האט נישט געלערנט קיין נ"ך מיט אונזערע בחורים, מ'האט נישט אזויפיל געלערנט נ"ך, איז ווייל מענטשן קענען אסאך מאל פאר גשמיות'דיגן די stories, און מען קוקט עס אן אזוי ווי אה, כאילו איינער פון די leaders פון איזרעיל, כאילו חס ושלום, כאילו עפעס אזא מין זאך, געהאט עפעס אזוי, יא, געווען א שטארקע גיבור, אבער אויך געווען אזוי. ניין, בכלל נישט, רעדט מען פון איינער פון די צדיקים, פון די גרעסטע, פון די גרעסטע most perfect human beings וואס די וועלט האט אמאל געהאט, און זיי, דאס איז געווען דער פנים וואס ווען די מלאכים האבן געזען דאס האבן געזאגט, אזוי, געב די תורה פאר זיי. דאס מיינט צו זאגן אז דאס ליגט סאך טיפערע secrets ווי עס קוקט אויס, און ווען מ'לערנט וועגן שמשון הגיבור זאל מען וויסן אז אפילו די אלע מעשה'לעך וואס מ'פארציילט איז אלעס געהאט טיפערע כוונות אין דעם, אזוי ווי צו מיר אריינגיין, ס'איז דא א הקדמה אין אבני נזר וואס מ'קען לערנען, און און דארטן פארציילט ער אביסל מער טיפערקייטן פון דעם, אם ירצה השם מ'וועט נאך רעדן דורכאויס די וואך, איך וועל אויסהערן נאך וואס הרב רייזמאן זאגט, און כ'וועל עס אם ירצה השם איבערגעבן בקיצור דא ווייל ס'איז א שעה, און איך קען נישט איבערגעבן א גאנצע שעה דא, ווייל אונז זעמיר גאנץ limited אין צייט, אונז דארפן נאך אביסל איבערגיין נאך אביסל ווייטער. so דאס איז איין זאך. נאכדעם האבן מיר געלערנט וועגן כתובים אשת חיל, מ'האט שוין נעכטן געזינגען אביסל, און מ'גייט ווייטער, בטח בלב בעלה, ביז ותקום בעוד לילה, יעצט ווען מ'האלט נאך אינמיטן די פינסטערניש און די darkness, ותתן טרף לביתה, וויאזוי בויט מען אויף איר בית המקדש, וחוק לנערותיה, מ'לערנט חק אפילו מיט די יונגע חברה. און און נאכדעם האט אנגעהויבן די משנה מסכת גיטין פרק ב', און דא גיימיר יעצט ווייטער גיין. די משנה פון היינט איז דא אינגאנצן זיבן משנות, און צו מיר אריינגיין אין דעם. מען גייט אריין יעצט נאכאמאל מסכת גיטין. זעסט אז מסכת גיטין איז אן existence, ס'איז נישט קיין פלעק, ס'איז נישט קיין אראפגעקוקטע זאך, ס'איז איינע פון די זאכן וואס דער אייבערשטער האט אונז געגעבן, נאר וואס דען, ס'דארף זיין די right way, has to be done the right way, און ס'איז דא א זאך וואס ס'שטייט אז ווען מ'גייט ארויס אין חוץ לארץ דארף מען זאגן, די עדות דארף זאגן המביא גט ממדינת הים, איינער קומט פון מדינת הים דארף ער זאגן בפני נכתב, פאר מיך איז געווארן דאס געשריבן, פאר מיך איז עס געווארן גע'חתמ'עט, סתם מ'זאל וויסן אז דאס איז real, אז דאס איז עכט, און דאס איז געווען די, איך האב גערעדט פאריגע וואך וועגן די BN notary, בפני נכתב notary, מיין חבר הערשי, אייביג פארמיש איך מיך מיט זיין נאמען, איך האב געזאגט גרינצווייג פאריגס מאל, איך מיין ס'איז ראזענצווייג. but די עיקר איז אז אז מען דארף וויסן דאס, פאריגע פאריגע וואך האבן מיר געלערנט די ערשטע משנה, און יעצט גייען מיר גיין און לערנען די צווייטע משנה. צווייטע משנה איז נכתב ביום ונחתם, נכתב ביום ונחתם ביום. ס'איז געווארן געשריבן בייטאג, און ס'איז געווארן גע'חתמ'עט אין דעם זעלבן טאג, נאר ביי זעלבן טאג. אדער בלילה, ס'איז געשריבן געווארן ביינאכט, ונחתם בלילה, און ס'איז געווארן גע'חתמ'עט אין די זעלבע נאכט. אדער בלילה ס'איז געשריבן געווארן ביינאכט ונחתם ביום און ס'איז גע'חתמ'ט געווארן די נעקסטן צופרי. כשר איז עס כשר. פארוואס? ווייל ס'איז נאך אלץ די זעלבע טאג. ס'טאר נישט זיין מוקדם, ס'טאר נישט זיין געשריבן און גע'חתמ'ט, ס'הייסט מ'טאר עס נישט, ס'דארף, מ'דארף שרייבן די חודש און די יאר וואס מ'האט עס געשריבן און גע'חתמ'ט. אויב מ'האט אריינגעשריבן א פריערדיגע date, למשל מ'האט געשריבן און גע'חתמ'ט די גט ב' ניסן, און מ'האט אריינגעשריבן אין די ערשטע, און מ'האט איינגעשריבן דעם ערשטן טאג אין ניסן, איז די גט פסול, ס'איז א מוקדם. אבער אזוי ווי ביי אידן גייט די טאג נאך די נאכט, וועגן דעם אויב מ'האט געשריבן די גט ביינאכט, און מ'האט עס גע'חתמ'ט נעקסטן טאג צופרי, הייסט עס נישט קיין מוקדם, קיין פריערדיג זמן. ביום, אויב עס איז געשריבן געווארן בייטאג ונחתם בלילה, און עס איז געווארן גע'חתמ'ט ביינאכט, דאס איז שוין די נאכט וואס איז שוין נאכן טאג, פסול, הייסט עס שוין יא די גט פסול. רבי שמעון מכשיר. רבי שמעון האלט אז א גט וואס איז געשריבן בייטאג און גע'חתמ'ט ביינאכט איז כשר. די גמרא זאגט אז רבי שמעון האלט אז די תקנה פון די חכמים צו שרייבן א זמן אין גט איז נישט וועגן די פריערדיגע טעם וואס ער האט געזאגט אז די די אז ווייל ווייל טאמער האט איינער א פרוי וואס וואס זיין שוועסטער טאמער איינער א פרוי האט איינער א פרוי זיינס א שוועסטער א טאכטער. און זי וועט מזנה זיין ווען זי איז זיין ווייב, די בית דין וועט איר וועלן באשטראפן מיט די דינות. כדי צו ראטעווען וועט ער געבן א גט אן קיין זמן, אדער מיט א פריערדיגע זמן, אזוי זי וועט קענען טענה'ן, אה, ניין, זי האט, ווען זי האט מזנה געווען, איז זי שוין געווען א פרעמדע, נישט קיין אשת איש. ממילא איז זי פטור פון די שטראף. האט מען מתקן געווען מ'מוז שרייבן א date אין דעם. אבער רבי שמעון האט געהאלטן אז נישט דאס איז די reason פארוואס מ'דארף שרייבן א date, נאר ער האט געשריבן וועגן נכסי מלוג אז אז די הלכה איז אז א מאן עסט די פרוכט פון די ווייב'ס פארמעגן אזוי לאנג ווי זי איז זיין ווייב. און מ'האט מורא אז אויב אין גט וועט נישט זיין געשריבן די date, וועט די מאן אויך נאכן גט פארקויפן די פרוכט פון איר פארמעגן, און טענה'ן אז ער האט אין די צייט נאכנישט געהאט גע'גט זיין פרוי. און דעם דארף זיין א זמן אין דעם, א זמן איז א זמן. מ'ווייזט די date, that's when it started און that's when it. שוין רבי שמעון אומר, רבי שמעון האט געזאגט, כל הגיטין שנכתב ביום, אלע שטרות זענען געשריבן געווארן בייטאג ונחתם בלילה און אונטערגעשריבן ביינאכט, א נאכט נאכדעם, פסולין זענען פסול חוץ מגיטי נשים, אויסער גיטין פאר פרויען. ס'הייסט כל כל הגיטין מיינט צו זאגן אלע שטרות. שוין, משנה ג'. בכל כותבין, מיט אלעס קען מען שרייבן א גט. ס'הייסט מיט אלעס, דו האסט א pencil, דו האסט א pen. וואס הייסט מיט נאך אלעס? גייט ער אויסרעכענען בדיו, דיו מיט טינט, בסם מיט פארב, מיט color, מיט מיט paint, בסיקרא מיט רויטע פארב, א red, אדער scribe, סיקרא, scribe, די scribes לייגן מען אזעלכע רויטע טינט, scribble, scribe, שרייב, סקרא, סקרא, יא. בקומוס, קומוס איז א א א. א rubber אזוי ווי א גומי מאטעריאל, בקנקנתום איז א קנקנתום מאטעריאל, בכל דבר שיש של קיימא, און יעדע זאך, יעדע פארב וואס האלט זיך, א זאך וואס מעקט זיך נישט אויס אזוי שנעל, מעג מען שרייבן א גט. אין כותבין, מען טאר נישט שרייבן לא במשקים, נישט מיט קיין drinks, למשל איינער נעמט pomegranate juice, וואס איז רויטע טינט, יא, ולא במי פירות, לא במשקים מיינט נישט קיין טרינקען, ולא במי פירות מיינט plain פרוכט זאפט, ולא בכל דבר שאינו מתקיים, נישט יעדע זאך וואס, נישט מיט קיין זאך וואס האלט זיך נישט. מ'קען עס אפמעקן, מ'קען שרייבן אנדערע זאכן, מ'קען פאלשן די גט. יעצט וואס, אויף וואס קען מען שרייבן? על הכל כותבין, אויף אלעס קען מען שרייבן א גט. על העלה של זית, מ'קען נעמען א אפגעריסענע בלעטל פון א olive בוים, ועל הקרן של פרה, קענסט נעמען א קי, יא, און מ'געט א שרייב א גט אויף די הארן פונעם קי, ונותן לה את הפרה, hey! Happy happy birthday, דא האסטו א פרה. און זי קומט אריין, זי זעט אויפן דאס, וואס שטייט דארטן? 13 שורות אויף די הארן פונעם קי. Holy cow! וואס גייט דא פאר? פארוואס? ס'שטייט אויפן פסוק וכתב לה ספר כריתות. מיינט מען שטייט צווישן וכתב און ונתן טאר נישט געשען מיט קיין גט קיין שום זאך. במילא נאכדעם וואס מען שרייבט די גט, טאר מען נישט אפהאקן די הארן, מען דארף נאר געבן די קי גלייך. מען טאר נישט אפהאקן די הארן און עס געבן, דא האסטו, ווייל ס'טאר נישט זיין קיין separation צווישן וכתב און ונתן. על היד של עבד, א מענטש זאגט, קנעכטעלע, קום אהער, שרייבט ארויף די גט אויפן קנעכט, און ער זאגט, קנעכט גיי אהין צו איר יעצט, דא האסטו, דא האסטו די קנעכט. ונותן לה את העבד און ער געבט איר דעם קנעכט. רבי יוסי הגלילי אומר, רבי יוסי הגלילי זאגט, אין כותבין, מען טאר נישט שרייבן די גט, לא על דבר שיש בו רוח חיים, טאר נישט אויף קיין לעבעדיגע זאך ווי א קי אדער א קנעכט, ולא על האוכל און נישט אויף קיין עסן. אבער רבי יוסי האלט אז ווייל די תורה זאגט די ווארט ספר כריתות, ס'שטייט אין פסוק דארטן, וכתב לה ספר כריתות, דארף עס זיין אזוי ווי א ספר, און נישט א זאך וואס לעבט, אדער מען עסט פון דעם. ס'דארף זיין אזוי ווי א ספר. די חכמים אבער זאגן די ווארט ספר קומט פון סיפור, ס'דארף זיין די story אויף די כריתות. Basically די story איז געשיקט א קי, ס'מוז נישט זיין קיין ספר. משנה ד'. אין כותבין, מען טאר נישט שרייבן די גט במחובר לקרקע, אויף א זאך וואס איז צוגעהאפטן צו די ערד, אזוי ווי מען האט פריער געזאגט, ווייל צווישן דעם טאר מען נישט אפהאקן, צווישן שרייבן און אפהאקן, ווייל ווייל מען טאר נישט אפהאקן, ס'דארף זיין צווישן וכתב ונתן טאר נישט זיין קיין קיין הפסקה, איז ממילא דארף מען נישט שרייבן, אויב ווילסטו שרייבן מוז עס זיין אויף א אפגעהאקטע זאך שוין. כתבו במחובר, טאמער מען האט עס יא געשריבן אויף א זאך וואס איז באהאפטן צו די ערד, תלשו און נאכדעם האט מען עס אראפגעריסן פון די ערד וחתמו און נאכדעם האט מען אונטערגעשריבן מיט עדות ונתנו לו און די מאן האט עס געגעבן, כשר איז יא כשר. רבי יהודה פוסל, רבי יהודה האט גע'פסל'ט עד שיהא כתיבתו וחתימתו בתלוש, סיי די כתיבה דאס שרייבן און סיי די חתימה דאס אונטערשרייבן מוז זיין געשריבן און גע'חתמ'ט בתלוש ווען ס'איז שוין געווען אפגעריסן. ער האלט אז די אפילו די די cause די גט האט א נוסח און נאכדעם שרייבט מען אריין די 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 text box מען שרייבט אריין די נאמען די date אפילו די פארדעמדיגע זאכן מוז שוין זיין אין א תלוש. רבי יהודה בן בתירא אומר רבי יהודה בן בתירא זאגט אין כותבין מען טאר נישט שרייבן די גט לא על הנייר המחוק נישט אויף קיין אויסגעמעקטע פאפיר ולא על הדיפתרא און נישט אויף א נישט גענוג אויסגעארבעטע לעדער. מפני שיכול להזדייף, ווייל עס קען ווערן געפעלטשט, מען קען אפמעקן די שריפט און שרייבן אנדערע ווערטער. וחכמים מכשירים, די חכמים זענען מכשיר, ווייל זיי האלטן אז ביי א גט איז די עיקר די עדי מסירה, די עדות וואס זיי זעען ווען מען געבט איר די גט, אבער ביי אנדערע שטרות, ווי די עיקר זענען די עדי חתימה, וועלכע שרייבן אונטער די גט, האלטן אויך די חכמים אז מען טאר זיי נישט שרייבן אויף א נישט אויף אזא אויסגעמעקטע פאפיר און נישט אויף נישט גענוג אויסגעארבעטע לעדער. משנה ה'. אונז האבן מיר זיבן משנה'ס, ס'זענען נאך דריי משנה'ס. משנה ה', הכל כשרין, יעדער איז כשר לכתוב את הגט צו שרייבן א גט, אפילו חרש, שוטה, וקטן. א טויבע, א שוטה און א קטן קענען אויכעט שרייבן, מ'רעדט, די מפרשים זאגן שוין צוויי צוויי details דא, איינס, מען מעג נאר שרייבן די אינהאלט פון די גט, נישט די, אבער נישט די, די, ס'טייטש די טופס, אבער נישט די תורף, די נאמען פון די מאן און פון די פרוי און די צייט, דאס מוז שוין יא שרייבן אן adult א בר דעת. נאך א צווייטע detail איז, אז אויך ביים שרייבן דעם טופס, דארף שטיין איבער זיי א בר דעת, וועלכער זאל זיי זאגן אז זיי זאלן שרייבן דעם גט לשמה, ס'טייטש, דער גט מוז ווערן געשריבן פאר די פרוי און פאר די ווייב, פאר דעם מאן און פאר די ווייב. האשה כותבת את גיטה, א פרוי קען שרייבן איר אייגענע גט, זי האט א שיינע שריפט, זי זאגט זי קען, I can't wait for it, און זי מאכט א beautiful stationery, זי אליין שרייבט די גט. והאיש כותב את שברו, א מאן קען שרייבן זיין שובר, א שובר מיינט אזא receipt, א קבלה צעטל, וואס די פרוי שרייבט אונטער אז זי האט נאכן גט באקומען פון די מאן די געלט פון די כתובה, און זי געבט די שובר פארן מאן. שאין קיום הגט ווייל די גט ווערט נישט באשטעטיגט אלא בחותמיו נאר דורך זיינע אונטערשרייבער, וועגן דעם שאדט נישט אויב די פרוי שרייבט איר אייגענע גט, ווייל די עיקר זענען די אונטערגעשריבענע עדות, אדער די עדי המסירה. הכל כשרים אלע זענען כשר להביא את הגט צו ברענגען א גט, ס'טייטש צו ווערן שלוחים, אז די מאן זאל זיי געבן די גט איבערצוגעבן פאר די פרוי, חוץ מחרש שוטה וקטן, א טויבע א שוטה און א קטן, וסומא און א בלינדע ונכרי און א נישט א איד. א בלינדע פארוואס? ווייל ער קען נישט זאגן בפני נכתב ובפני נחתם, פאר מיך האט ער נישט געזען, גוט מארגן, א מענטש קען נישט זען ווייל וואס הייסט פאר מיר האסט געזען, דו האסט נישט געזען, וויאזוי ווייסטו? און א גוי קען נישט אליינס גט'ן און מקדש זיין א פרוי, און א זאך וואס א מענטש קען נישט אליינס טון קען נישט ווערן קיין שליח פון דעם פאר אנדערע. און די זעלבע זאך מיט א קטן, מ'וועט שוין זען באלד אין די גמרא וועגן דעם. משנה ו', קיבל הקטן, אויב די קטן האט גענומען אלס א שליח די גט פון מאן, והגדיל, און פלוצלינג האט ער בר מצוה געהאט, ער האט עס מקבל געווען נאך אלס קטן, און נאכדעם האט ער בר מצוה געהאט. והגדיל און איז צווישן און נאך פאר געווארן איז גרויס געווארן, אדער חירש ונתפקח, די טויבער האט גענומען די גט און פלוצלינג איז געווארן א מופת, ער האט אנגעהויבן צו הערן, אדער סומא ווען ער האט גענומען די גט איז ער געווען בלינד, ונתפתח, און די אויגן האבן זיך געעפנט און ער קען זען, נאכדעם שוטה, ער איז געווען קודם א שוטה, ער האט עס איבערגענומען, ער איז שוין איינמאל קלוג געווארן, ונשתפר און איז געווארן געזונט, אדער נכרי, ווען ער האט עס גענומען איז ער נאכנישט געווען קיין איד, ונתגייר, און נאכדעם האט ער זיך מגייר געווען, יעצט איז ער שוין א איד. פסול איז נאך אלץ פסול, פארוואס? ווייל מען זאגט אייביג, וואס איז ער געווען בשעת'ן באקומען, דאס איז what matters right now. אבל, וואס איז געווען פיקח ונתחרש? אויב די שליח האט גענומען די גט איז ער געווען הערנדיג, נאכדעם איז געווען עפעס א שטארקע גרויסע noise און ער איז געווארן טויב. וחזר ונתפקח און נאכדעם איז ער צוריק געווארן הערנדיג. די זעלבע זאך פסיח, ער האט געהעריג געקענט זען ווען די שליח ווען ער האט גענומען די גט האט ער געקענט זען. ונסתם ווען ער איז געווארן בלינד, וחזר ונתפתח און נאכדעם איז ער געווארן צוריק זעענדיג, אדער שפוי, ווען דער שליח האט גענומען די גט איז ער געווען געהעריג געזונט נארמאל קלוג, ונשתטה האט אים געכאפט נעבעך א שגעון איז ער געווארן משוגע, וחזר, און נאכדעם איז ער ונשתפר און איז צוריק געזונט געווארן, כשר, איז די גט כשר, ער מעג יעצט געבן די גט פאר די פרוי, און פאר. זה הכלל, כל שתחילתו וסופו בדעת, יעדע זאך וואס די שליח איז נאר אנהייב ביים נעמען די גט וסופו און ביים איבערגעבן די גט בדעת איז ער געווען געהעריג ביים שכל און געזונט, כשר איז די גט כשר, כאטשיג אינדערמיטן איז ער נישט געווען געזונט. זאגט די גמרא יעצט, די גמרא גייט אריינגיין במסכת גיטין דף כג עמוד א', אה, יעדער וויל וויסן וואס טוט זיך מיט די קדושת יואל. okay, געב געב עס נאך אפאר מינוט, יא? די גמרא גיטין דף כג עמוד א', חוץ מחרש שוטה וקטן וסומא ועובד כוכבים, מ'האט פריער גערעדט וועגן דעם אז יעדער קען זיין א שליח צו טראגן א גט חוץ א חרש שוטה וקטן, א בלינדע און א עובד כוכבים. זאגט רבי בשלמא חרש שוטה וקטן, okay פארשטיי איך, דלאו בני דיינא, זיי האבן נישט קיין, זיי זענען נישט קיין בעל דעת, און ביים שליחות דארף דער שליח זיין א גדול און א בעל דעת. עובד כוכבים נמי, א גוי פארשטיי איך אויך אז ער קען אויך נישט זיין א שליח פאר גט, דלאו בר היתירא, ווייל ער קען דאך נישט, ער האט דאך נישט דא קיין ענין פון גיטין און קידושין, און וויבאלד ס'גייט נישט אן ביי אים, קען ער נישט זיין קיין שליח ביי אזא זאך. אלא סומא אמאי לא. פארוואס קען ער נישט זיין א שליח ביי א גט? ענטפערט די גמרא אמר רב ששת, האט רב ששת געזאגט, לפי שאינו יודע ממי נוטלו ולמי נותנו. ער זעט דאך, ער ווייסט נישט פון וועם ער נעמט עס און צו וועם ער געבט עס, so איז ער נישט חל פאר דעם. מתקיף לה רב יוסף, האט רב יוסף א קשיא געפרעגט, היאך סומא מותר באשתו, ווי אזוי מעג א בלינדער לעבן מיט זיין ווייב, ער זעט דאך דיך נישט, און אויב אזוי, ווי אזוי איז ער זיכער אז דאס איז נישט א צווייטע פרוי? און אזוי אויך איז שווער, היאך בני אדם מותרין בנשותיהם בלילה, אז מען רעדט שוין וועגן דעם, אמאליגע צייטן איז נאך נישט געווען אזוי ווי היינט, ביינאכט איז די lights אפן אייביג, אמאל געווען ביינאכט אזוי ווי עס איז געווארן טונקל, מען רעדט נישט פון אינמיטן חודש איז נאך געווען ליכטיג, אבער אינמיטן די ביי ראש חודש, אזוי ווי עס איז געווארן טונקל איז געווארן חושך פינסטער, און that's it, ס'האט זיך פארשפארט, אלעס איז געווען, בייטאג איז געווען אויף דער עולם, ביינאכט איז מען געגאנגען שלאפן. היינטיגע צייטן קען מען pull ן א all nighter, ווייל די lights זענען אנגעצינדן, און עס קען זיין, מען קען מיינען עס איז גאנץ, מען איז שוין צוגעוואוינט צו דעם, ס'איז א נארמאלע זאך היינט, keep the light on, יא, Motel six, we keep the light on, ביי די אמאליגע צייטן ווען ס'איז געווארן טונקל, אפילו א לעכט, אפילו געהאט 10 לעכט, האסט שוין אמאל פרובירט וויפיל קען מען שוין דאס, מען שלאפט איין. so, אבער דא ווען ס'איז געווען טונקל, פרעגט ער א מורא'דיגע קשיא. די ערשטע קשיא איז וויאזוי א סומא קען זיין, א בלינדער קען זיין מיט זיין ווייב, אפשר איז עס נישט זיין ווייב, how does he know? און וואס איז טאמער, וואס איז דאך בכלל, וויאזוי מעג א מאן זיין מיט זיין פרוי ביינאכט, אפשר איז עס נישט זיין ווייב? אלא, נאר וואס דען, בתפיסת עינא דכולא, עס טייטש אזוי, די voice איז unique, יעדנס voice איז unique, א מענטש קען הערן זיין voice, especially א בלינדע וואס זיין אויגן איז נישט, ארבעט נישט, איז די voice, די אנדערע חוש ווערט שטערקער. כ'דענק איך בין אמאל געווען אין פראג, בין איך געווען אין א museum, ס'הייסט די Museum of the Blind, איך מיין זיי האבן עס אויכעט דא אין ניו יארק סיטי, און אין ארץ ישראל אויכעט מיין איך. ס'איז basically א museum ווי. וואס איז געמאכט געווארן ביי בלינדע מענטשן, ס'טייטש אלע ארבעטערס דארטן זענען בלינדע מענטשן, און ס'געט דיך די experience ווי אזוי ס'פילט צו זיין א בלינדע מענטש, ביי דעם וואס דו גייסט אריין דארטן, walk סט אריין און ס'איז חושך פינסטער, און דארפסט אריינגיין דארטן, און זיי האבן אינמיטן אזא fake bar אזוי ווי א רעסטוראנט, דארפסט באשטעלן עפעס, דארפסט קענען באצאלן פאר זיי, דארפסט קענען פילן די difference צווישן די coins, באצאלן, באקומען change, און וויסן צו ס'איז די ריכטיגע זאך, קודם לערנען זיי דיך אויס אפאר כללים, דארפסט קענען walk ן אן זיך איבערטאמבלען, און זיי לערנען דיך אויס certain tricks וויאזוי מען טוט עס, און ס'האט מיך געהאלפן זייט איך בין געווען דארט איין מאל, און זייט דעמאלטס ווייל ביינאכט, מען שטייט אויף ביינאכט עס איז חושך פינסטער מען דארף ארויסגיין פאר א רגע, מען דארף עס, ס'לערנט אויס וויאזוי צו קענען גיין אן stumble ען anywhere, און און ס'איז מורא'דיג, but ס'געבט אזא מין perspective און appreciation אז מ'זאל נישט נעמען פאר granted וואס אונז האמער, אונז האמער אויגן, די אייבערשטער האט אונז געגעבן אויגן, און אז מ'קען זען, מ'דארף דאנקען די אייבערשטער פוקח עיוורים יעדן טאג, אז איך ממש האב געהאלטן נאך ווען מ'איז ארויסגעגאנגען פון דארטן אז יעדער איד מוז דאס, יעדער מענטש מוז דאס דורכגיין אמאל, צו קענען פארשטיין ווי grateful אונז זאל מיר זיין אויף ווי אונז זעמער. אזוי ווי איך זאג, איינער האט מיך געפרעגט וואס איז וואס איז מיין most favorite part געווען פון קובא, איך בין אפאר מאל געווען אין קובא, זאג איך ווען איך land דא אין Newark airport אדער אין LaGuardia ווען איך קום צוריק דא, צו realize ן ווי grateful אונז זעמער אז אונז וואוין מיר נישט אין אזא מין קאמוניסטישע haunted house פלאץ, ווי ס'איז נישט דא קיין, קענסט נישט וויסן צו גייט זיין עלעקטריק באלד, צו ס'גייט דא, ס'איז נישט דא קיין שמן זית אין די גאנצע פלאץ, ס'איז נישט דא דאס, ס'איז נישט דא יענץ, ס'איז נישט דא גארנישט. און די fact אז מ'אונז לעבן אין אזא מין ברייטע לעבן, אונז האבן אזויפיל זאכן, אז ווען ס'פעלט אונז א parking ווערן מיר אונז אויפגערעגט, אדער אז אונז האמיר היינט, ס'איז היינט א רעגנדיגע טאג, ווערן מיר אונז אויפגערעגט, אונז כאפט מען נישט וויפיל אונז האמיר צו דאנקען דעם אייבערשטן. so דאס אז אונז האמיר צוויי אויגעלעך, צוויי פיצי זאכן דא אין front, און און דאס מאכט אונז זאל מען קענען זעהן נישט אריינשטרויכלען אין דאס, ס'איז א unbelievable נס. so איז דא, אבער דעמאלטס האב איך realized, פאר א שעה צייט איז מען אין די פינסטער, און שוין אויפן פלאץ קענסטו פילן ווי אלע אלע אנדערע זאכן ווערן מורא'דיג sensitive, דיין הערן, דיין רעדן, אלעס ווייל דיין גאנצע attention איז צו דיין דאס, דו קענסט הערן ווי ווי די מענטשן זענען, walk סט מיט א bunch מענטשן דארטן, דארפסט watch ן נישט אריינצוהאקן אין קיינעם, קענסט הערן יענעם walk ן, קענסט הערן יענעם אטעמען, ס'איז דא אזויפיל זאכן וואס אונז ווייסט מען נישט אפילו וויפיל צו דאנקען דעם אייבערשטן. שוין, הכא נמי בטביעת עינא דכלה, זאגט ער, האט אונז די גמרא יעצט אויסגעלערנט דא, אז די nature פון א מענטש קען אויסהערן יענעמ'ס קול, העט ער דערקענען, דאס איז מיין ווייב, דאס קען, ער קען עס הערן, דאס קען מען נישט טועה זיין. אלא אמר רב יוסף, הכא, זאגט ער אזוי. נאר אויב אזוי, וואלט דאך דער בלינדער אויך געמעגט זיין א שליח פאר די גט, פארוואס? ווייל איך וואלט געזאגט די זעלבע זאך, טביעת עינא דכלה, ער קען דאך, ער האט דאך א טבע, ער קען הערן דעם קול פונעם שליח, פון דער פרוי, וועט ער וויסן. ענטפערט די גמרא, אלא אמר רב יוסף, הכא, פארוואס קען א בלינדער נישט זיין א שליח איבערצוגעבן א גט בחוץ לארץ עסקינן? ווייל דא רעדט מען פון חוץ לארץ וואס דארטן די בועל המימר וואס ער דארף זאגן ווען מען געבט איבער דעם גט, דארף ער זאגן בפני נכתב ובפני נחתם, ולא מצי למימר, דאס קען ער נישט זאגן אז ס'איז פאר מיר געווען, ווייל ער האט נישט געזען, וויאזוי ווייסט ער? אמר ליה אביי, פרעגט דער אביי, האט אביי געפרעגט פון ר' יוסף, אלא מעתה, יעצט אז דו זאגסט אז וועגן דעם קען נישט א בלינדער זיין א שליח ביי א גט פון חוץ לארץ, ווייל ער קען נישט זאגן בפני נכתב ובפני נחתם, איז דאך שווער, פסיח ונסתמא, אויב א מענטש וואס האט געקענט זען און איז געווארן בלינד, דמצי אמר, וואס ער קען דאך יא זאגן אז ס'איז געווען בפני נכתב ווייל ער האט דאך פריער יא געזען, הכא נמי דכשר, אזא איינער זאל טאקע זיין כשר צו זיין א שליח ביי א גט. וקתני, מ'האט דאך אבער געלערנט אין די משנה אז פסיח ונסתמא, אויב א זעענדיגע מענטש וואס איז געווארן בלינד, וחזר ונתפתח און נאכדעם האט ער אנגעהויבן צוריק צו זען כשר איז ער כשר, זע איך דארטן אז וואס? חזר ונתפתח נאר טאמער ער איז צוריק זעענדיג געווארן און דעמאלטס קען ער זיין א שליח, איז זעט אויס פון דעם אז לא חזר ונתפתח, טאמער איז ער plain געווארן בלינד כאטשיג ער האט געזען פארדעם, אבער ער האט זיך נאכנישט אויסגעהיילט, לא, קען ער נישט זיין קיין שליח ביי גט. איז דאך שווער, פארוואס זאל ער נישט קענען זיין א שליח? ער קען דאך זאגן בפני נכתב ובפני נחתם, ווייל דעמאלטס האט ער נאך געקענט זען. ענטפערט די גמרא, הוא הדין, די זעלבע דין איז אויך די אף על גב דלא חזא ונתפתח, אז אויב די בלינדער איז טאקע נישט געווארן צוריק זעענדיג, מעג ער אויך זיין א שליח, ווייל ער קען זאגן בפני נכתב ובפני נחתם. נאר פארוואס דעמאלטס זאגט ער די גאנצע זאך פון חזא ונתפתח? ואיידי דקתני שפי ונשתטה וחזא ונשתפי, וויבאלד די משנה רעדט דאך פון אנדערע זאכן וואס זענען געווען קודם איין state און נאכדעם זענען זיי געווארן זענען אריין אין state פון נישט קענען נאכדעם צוריק קומען, האט ער שוין אויך אנגערעפנט די זעלבע זאכן ביי אים. טעמא. וואס דארטן דערביי איז די טעם פארוואס ער מעג ווידער זיין א שליח ביי א גט, דחזא ונשתפי ווייל ער איז צוריק געווארן א נארמאלע מענטש, הא לא חזא ונשתפי, אבער טאמער דער מענטש איז נישט געווארן צוריק א נארמאלע מענטש לא, קען ער נישט זיין שליח ביי א גט, תנא נמי, האט שוין די משנה אויך געלערנט די זעלבע וועג, פסיח ונסתמא וחזר ונתפתח, אז דער מענטש וואס איז זעענדיג געווארן. איז בלינד געווארן און צוריק געווארן זעענדיג נאכדעם, אבער די אמת איז אז אפילו ער וואלט נישט געווארן צוריק זעענדיג נאר ער איז געווען בלינד, נאר ער איז נאך אלץ בלינד, מעג ער נאך אלץ זיין א שליח ביי א גט ווילאנג ער האט געקענט זען בשעת'ן באקומען די גט. אמר רב אשי האט רב אשי געזאגט דייקא נמי, אזוי איז טאקע מדויק, דקתני וואלט צום געלערנט אזוי. די משנה שטייט אזוי, זה הכלל, דאס איז די כלל, כל שתחילתו וסופו בדעת, כשר. די עיקר, ער זאגט אז די עיקר זאל זיין אז מ'זאל האבן אז מ'זאל האבן א בר דעת, ולא קתני, ס'שטייט נישט כל שתחילתו וסופו בכשרות כשר, אז ער געקענט, אז ער געהאט געהאט די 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 ability פון קענען זעהן אדער פון קענען האבן די די, נאר ער רעדט וועגן דעת, ס'מיינט צו זאגן שמע מינה, נעמט מען ארויס פון דעם אויך אז. אזוי ווי רבי יוסף אז די טעם איז ווייל ער קען נישט זאגן בפני נכתב ובפני נחתם. בעא מיניה מרב אמי האט אבער געפרעגט פון רב אמי עבד מהו שיעשה שליח לגבי גט אישה מיד בעלה. צו קען א עבד כנעני ווערן א שליח צו מקבל זיין פון א פרוי איבערצונעמען פון איר די גט פון די מאן און די פרוי זאל דערמיט זיין גע'גט? די זעלבע די שאלה אויב ער קען זיין א שליח להלכה פארן מאן עס צו טראגן צום פרוי, ווייל דאס איז אלץ די זעלבע טעם. נאר אזוי האט מען געפרעגט די שאלה אין בית מדרש, אמר לי, האט רב אמי געזאגט, מדקא פסיל ליה לעובד כוכבים, אויב די משנה פסל'ט א גוי פון צו קענען זיין א שליח ביי גט, מכלל דעבד כשר, ווייל זאגט דאך א גוי קען נישט, אבער זאגט א עבד איז יא כשר צו זיין א שליח. אמר רב אסי אמר רבי יוחנן, האט רב אסי געזאגט אין נאמען פון רבי יוחנן, אין העבד נעשה שליח לקבל גט לאשה מיד בעלה. א עבד כנעני קען נישט זיין א שליח איבערצונעמען א גט פאר א פרוי פון איר מאן, לפי שאינו בתורת גיטין וקידושין, ווייל דעם עבד גייט נישט אן די ענין פון גיטין און קידושין, און דעם קען נישט זיין קיין שליח פון דעם, ביי דעם מתקיף לה רב אלעזר, האט רב אלעזר א קשיא געפרעגט, טעמא, צי איז די טעם פארוואס די עבד קען נישט זיין שליח ביי גט במילתא דליתא, ווייל דאס איז א ענין וואס א עבד איז נישט שייך דערצו, ווייל א עבד קען דאך נישט, קומט דאך אויס הא במילתא דאיתיה, אויב אזא איינער וואס איז יא שייך דערביי כשר, איז ער יא כשר צו זיין א שליח, והא עובד כוכבים, מ'זעט דאך ביי א גוי והא כותי, און מ'זעט דאך ביי כותי דאית להו בתורת תרומה דנפשייהו, וואס זענען שייך צו די ענין פון תרומה דתנן האבן געלערנט הא עובד כוכבים והכותי שתרמו בשלהם, וואס האבן אפגעשיידט תרומה פון זייער אייגענע תבואות, וואס זענען געוואקסן אין זייערע פעלדער תרומות און תרומה איז זייער תרומה א תרומה, און א זר טאר נישט פון דעם עסן, ווייל א גוי האט נישט קיין שום קנין אין די ערד פון ארץ ישראל. אז ער זאל זיין באפרייט פון אפשיידן תרומות און מעשרות, נאר די ערד בלייבט מיט די קדושת הארץ און די תבואה וואס וואקסט דארטן איז מחויב מיט תרומה. און הקדש וואס א גוי איז מקדיש איז אמת'דיגע הקדש, אזוי ווי מ'לערנט עס ארויס פון פסוק איש איש, אז א גוי קען מנדב זיין נדרים און נדבות אזוי ווי א איד. ותנן, מ'האט געלערנט אין א משנה, עובד כוכבים שתרם של ישראל, א גוי וואס האט אפגעשיידט תרומה פון א איד'ס תבואה, אפילו ברשות, אפילו די איד האט אים געגעבן רשות אפצושיידן תרומה, אין תרומתו תרומה, מאי טעמא? זיין תרומה איז נישט קיין תרומה, פארוואס טאקע אזוי? ווייל פארוואס איז די תרומה וואס די גוי האט אפגעשיידט פון די איד'ס תבואה, אפילו מיט די איד'ס רשות, הייסט נישט קיין תרומה? לאו, מיינסטו דען נישט אז די טעם איז משום דכתיב וואס עס שטייט אתם, כן תרימו, עס שטייט אין פסוק גם אתם, לערנט פון דעם מה אתם ישראל, אזוי ווי עטץ אליינס זענטס אידן, אף שליחכם ישראל, דארף ענקער שליח וואס מאכט די תרומה פון ענק אויך זיין א איד. אמרי דבי רבי ינאי, האט מען געזאגט אין ישיבה פון רבי ינאי, לא. דער לימוד ממעט זיין א גוי און א כותי פון זיין א שליח איז נישט אזוי ווי מ'האט געלערנט, נאר מ'דרש'נט אזוי, מה אתם בני ברית, אזוי ווי עטץ אידן זענטס בני ברית, עטץ געווארן גע'מל'ט און אריינגעקומען אין די ברית פון מצוות, אף שליחכם דארף ענקער שליח אויך זיין בני ברית, פון דאם לערנען עס ארויס. יעצט יעדער איינער פרעגט דאס, און יעדער איינער איז שוין אביסל נייגעריג וואס איז פשט אין דעם קדושת יואל. so פרייטאג, איך מיין ערב יום טוב, האט חיים פערלאוויטש געזאגט אז ער וויל פארשפרייטן ווייטער דעם דעם חק געלערנאכטס אז מענטשן זאלן לערנען. ער האט אנגעהויבן צו רעדן דאס און יענץ איז ער געוואר געווארן אז דער גאנצער עולם הערט עס אויס, אז איך מוז מאכן א phone call צוזאמען ער געקאלט לייבי פאלקאוויטש, קלמי שווארץ, בערי וועבער, און ווער נאך איז געווען אויפן טעלעפאן? לייבי פון יא. כ'דענק שוין מיין מח פליט מיר ארויס דא. ווער נאך איז געווען דארטן? מיט הערשי וויינבערגער. און זיי זאגן מיר אז ווי ס'איז זיי ממש זיי הערן עס אויס יעדן טאג. קלמי שווארץ האט אפילו געזאגט אז ער האט ער האט געטשעקט ער האט 12,000 מייל אויף זיין קאר, און ער זאגט 10,000 פון די 12,000 איז געווען מיט חק לרבי יואל. so קענסט דיך פארשטעלן וואס דאס מיינט אז הייליגע mileage. so מיר זעהן טאקע כ'וועל ארויפלייגן דאס, כ'האב געבעטן שימי זאל אריינלייגן, מ'האט ענדליך געטראפן, שיע לעווין האט ענדליך located די מינוט ווי קלמי זאגט דארטן אז מ'זאל אויסהערן דעם אהבה רבה צו פארשטיין דעם והוא האיר עינינו בתורתך, מ'מוז אריינלייגן. פאר דער עולם צו וויסן, ווער ס'וויל הערן די טייטש פון אהבה רבה, די נעכטיגע שיעור פון חק לר' יואל, זאל. צוריקגיין, ס'איז דא פופצן מוסדות'ער וואו מ'קען הערן די אפטייטש פון אהבה רבה און באקומען אינגאנצן אן אנדערע vision. דאס איז עס. דאס האט נישט אפגעכאפט פון סאלאנטשיק פון די מוסדות. So anyways, הערשי וויינבערגער פרעגט מיך, זאג מיר, דו האסט דעם רבינ'ס ספרים? זאג איך, וואס הייסט, וועלכע? איך קויף דאך דעם רבינ'ס ספרים. און ער קומט מיר אן אהיים און ער ברענגט מיך א set קדושת יואל. און איך האב שוין געהערט פון ויואל משה, איך האב שוין געהערט פון דברי יואל, איך האב שוין געהערט פון על הגאולה ועל התמורה, קדושת יואל? So apparently קדושת יואל איז לעצטנס ארויסגעקומען, שטייט נישט וועלכע יאר, און ס'איז זייער שיין, ער ברענגט דא אראפ דעם רבינ'ס תורות, זייער אויף א קלארע דאס, איך קוק אריין דא, איך עפן אויף פרשת נשא, נשא תורה, מען גייט עפענען די נשא תורה, יא, און איך זע ווי אזוי ער זאגט מורא'דיג שיינע זאכן דא, פארוואס בענטשט מען, פארוואס איז דא ברכת כהנים, און און beautiful, זייער שיין דא, זאגט ער אז, איך מיין מען דארף פארלערנען יעדע וואך אביסל פון דעם, די עולם זאל אויסהערן אביסל דא, די רבי רעדט וועגן די קדושת ארץ ישראל, די קדושת ארץ ישראל, מיין niece איז געווארן אינטערוויוט לעצטנס אויף איינע פון די podcasts וועגן ארץ ישראל, זי וואוינט אין ארץ ישראל, און זאגט איר סיי דיין טאטע איז אויפגעוואקסן אין סאטמאר און וויאזוי, זאגט ער די וועלט, האט זי געזאגט דארטן, עס איז אמת, די וועלט האט א טעות, די וועלט מיינט אז די רבי זכרונו לברכה איז געווען קעגן ארץ ישראל, בכלל נישט. נאר וואס דען? פארקערט, זי האט נאכגעזאגט פון מיין טאטן אז ער ווייסט נישט טאמער עס איז דא נאך איינער אין די דור וואס האט אזוי ליב געהאט ארץ ישראל ווי אים. ער האט אזוי ליב געהאט ארץ ישראל אז ער איז נישט געווען צופרידן מיט די מיט די הנהגה, מיט די מדינה וואס גייט פאר דארטן, כמעט קיינער איז נישט צופרידן, כ'מיין מיט די וויאזוי ס'גייט דארטן, אפילו די ציונים אליינס זענען נישט צופרידן מיט זייער מיט זייער הנהגה, קוק ווי זיי הרג'נען זיך יעדן טאג ארום דארט צווישן זיך. נאר ארץ ישראל איז קודש קדשים. האב איך געעפנט דעם דעם וואכעדיגע פרשה דא, פון פרשת די נשא תורה, און זעסט ווי דער רבי דא זאגט די הייליגקייט פון ארץ ישראל, ווי שטייט עס דא? יא, שרייבט ער אזוי דא. שטייט דארט, ער ברענגט אראפ פון רמבן, אז אזוי ווי אז א עבירה איז אסאך הארבער ווען מ'טוט עס אין ארץ ישראל, כמו כן מצוה שמקיימים בארץ ישראל, א מצוה וואס מ'מקיים אין ארץ ישראל גדולה יותר מבחוץ לארץ, קענסטו די זעלבע מצוה דא, די זעלבע מצוה דארטן, און דארטן איז די מצוה סאך סאך גרעסער ווי עס צו טון דא. כי עיקר המצוות המה בארץ ישראל, די עיקר מצוות איז געגעבן געווארן אלעס אז מ'זאל עס טון אין ארץ ישראל. וערכתי בכל זה בספר ויואל משה, זאגט ער, קוק אריין אין ויואל משה, איך האב עס געשריבן דארטן, וידוע און דאס איז באוואוסט, שכל העולם כולו נשפע מארץ ישראל, די גאנצע וועלט'ס שפע וואס קומט אין די גאנצע וועלט קומט נאר דורך ארץ ישראל, שהיא מקור ההשפעה, די מקור ההשפעה איז אין ארץ ישראל. ומעתה יש לומר דבאמת גם בחוץ לארץ. ווייסט פארוואס אין ארץ ישראל מה שהכהנים נושאים כפיהם ברגלים אינו מספיק לגמרי לבטל הקללות, ס'איז דא קללות, ער רעדט פארדעם אז ס'איז דא א קללה יעדן טאג די אייבערשטער קל זוהם ווי ס'שטייט דארטן, ווי האט ער געזאגט דא? אז דער אייבערשטער איז איין טאג איז איין מאל א טאג איז ער זייער ברוגז כאילו, איז דאס ווערט אפגעטון דורך דעם, אזוי שטייט מיום שחרב בית המקדש אין מסכת סוטה, אין יום שאין בו קללה. אין ירושלמי שטייט אז די ברכת כהנים איז מבטל די קללה. זאגט ער, זעסט די גאנצע זאך אז ס'איז מבטל די קללה, די עיקר איז אפילו באמת גם בחוץ לארץ מה שהכהנים נושאים כפיהם ברגלים אינו מספיק לגמרי לבטל הקללות. די ברכת כהנים דא אין חוץ לארץ איז נישט גענוג צו מבטל זיין די קללות. נאר וואס דען? ס'מוז זיין אז נאר ס'מוז זיין אז די ברכת כהנים אין ארץ ישראל, וועגן דעם מאכט מען ברכת כהנים יעדן טאג אין ארץ ישראל, נישט נאר ימים טובים. און על ידי שבארץ ישראל, דורך דעם וואס אין ארץ ישראל שהיא מקור השפעת העולם, וואס דאס איז די מקור פון שפע איבער די גאנצע וועלט, הם נושאים כפיהם בכל יום, וויבאלד זיי טוען דארטן דוכענען און בענטשן די וועלט יעדן טאג, און מצוה שעושים בארץ ישראל גדולה ביותר, און וויבאלד די מצוה, פונקט אזוי ווי ברכת כהנים דא איז זייער הייליג, אבער די ברכת כהנים אין ארץ ישראל איז נאך סאך הייליגער, ולפיכך גדולה השפעתה, איר השפעה איז אזוי גרויס להשפיע צו קענען משפיע זיין נישט נאר ארץ ישראל, נאר גם לחוץ לארץ, צו קענען משפיע זיין אויך אין חוץ לארץ, לבטל הקללות השורים שם, צו קענען מבטל זיין אלע קללות וואס רוען דארט אין חוץ לארץ אויך, אזוי powerful איז די ארץ ישראל'דיגע ברכת כהנים, ועל כן אין צריך עוד שישאו כפיהם בכל יום גם בחוץ לארץ, ס'איז אזוי powerful אז ס'איז פטר'ט שוין אז מ'זאל נישט דארפן אפילו דוכענען יעדן טאג אין ארץ ישראל, אין חוץ לארץ. אלעמאל וואס וואס אונז גיימער אזוי שנעל, שנעל די בעל תפילה זאגט עס, און אונז דארפן עס נישט דוכענען, עס איז אלץ צו באדאנקען דארף מען זאגן א שכוח פאר די אידן אין ארץ ישראל וואס זיי זענען ברענגען די השפעות איבער די גאנצע וועלט, די וואכעדיגע פרשה רעדט מען וועגן די ברכת כהנים, יברכך השם וישמרך, זאל מען וויסן יעדן טאג ווען דו טרעפסט א ארץ ישראל'דיגע איד, אפילו ער קומט נאך געלט צו דיך אמאל, זאלסטו אים געבן א עקסטערע און זיך באדאנקן שכוח פאר די ליבשאפט וואס עס געטס מיך, ווייל די גאנצע זאך איז, די גאנצע ברכת כהנים איז זיך צווני לברך את עם ישראל, ס'איז געווארן צו בענטשן גאנץ עם ישראל באהבה, מיט ליבשאפט, און ווען איינער האט ליב א צווייטן, געט ער אים פאר יענעם א גוטע זאך, א מתנה, so ווען א איד קומט דא און especially אויב איז א נצרך און ער דארף עפעס האבן הילף, געסט אים א איד, זאג אים שכוח כהנים, שכוח, פרעגט ער מיך, איך בין א כהן? ניין, אבער ענקער ברכת כהנים ברענגט די השפעות דא אז איך זאל ענק קענען געבן און ענק ארויסהעלפן ווען עטס דארפטס האבן א ווען עטס דארפטס אמאל האבן עקסטערע help, דעמאלטס זעמער אונז דא, די אלע שפע וואס א איד האט, די מיליאנען וואס קומט אראפ דא אין אמעריקאנער טאשן, די אלע billions פון אונזערע היימישע גבירים, ס'אלעס קומט ווייל די ווייל די ארץ ישראל'דיגע אידן, די, נו וואס וויל די Israeli שנארער? די Israeli שנארער זאגט שכוח פאר אים, ווייל ער איז דארטן וואס איז מקבל אלע ברכות פון די ברכת כהנים אז דו זאלסט האבן די געלטער. ער קומט דאך נאר דערמאנען דאס, וועגן דעם גייט ער אזוי מיט די האנט. שוין, מ'האט שוין געלערנט אביסל פונעם רבי'ן זכרונו לברכה. יעצט לאמיר אריינגיין אינעם זוהר הקדוש. זוהר הקדוש, וואס מיך געבן יענעם. לאמיר אריינגיין אין זוהר הקדוש, חלק ג', נשא, דף קכ"ד, עמוד א'. אין דעם מאמר גייט מען דא מבאר זיין, רבי אלעזר גייט מבאר זיין, רבי אלעזר דער זון פון רבי שמעון, אז א סוטה, נאר דאס איז א מורא'דיגע אויך א זאך וואס מענטשן כאפן נישט, מ'גייט לערנען מסכת סוטה די וואך, אין די אין די חומש. ס'קוקט אויס זייער א scary זאך, מ'נעמט א פרוי און מ'גייט איר טרינקן וואסער, און מ'מעקט אויס די אייבערשטער'ס נאמען, און ס'פלאצט אויף די בויך. ס'קוקט אויס זייער א scary זאך, אזוי ווי כאילו וואס האט מען פון די פרוי? דארף מען פארשטיין אביסל, געבן א טראפקעלע הקדמה. ווען א מענטש, וואס הייסט א סוטה? א סוטה מיינט נישט איינער וואס האט געזינדיגט, איינער וואס האט שוין געזינדיגט איז דאך דארף נישט האבן קיין קיין סוטה ווייל ס'איז קלאר געווען. איינער וואס האט נישט געזינדיגט איז אויך נישט קיין פראבלעם. א סוטה איז נאר איינער וואס איז א ספק, זי האט זיך באהאלטן מיט א דעה, זי האט געזאגט אז ס'איז נישט אמת, און די מאן האט מורא אז ס'איז יא אמת, קומט די גאנצע ענין פון א סוטה, איז דא א גאנצע procedure וויאזוי ס'גייט. מ'האלט איר אין איין פרעגן נאכאמאל, ביסט זיכער אז ס'איז נישט געווען? ביסט זיכער אז פארוואס? ווייל מ'גייט אויסמעקן דעם אייבערשטנ'ס נאמען יעצט. פארוואס מעקט מען אויס דעם אייבערשטנ'ס נאמען? וואס גייט דא פאר? פארוואס טוט מען דאס? אלעס כדי צו ברענגען שלום צווישן א מאן און א פרוי. ווייל די מאמענט זי ווערט vindicated, ווערט זי די גרעסטע רעבעצן אין שטאט. ווייל מ'האט איר חושד געווען, האט זי א כח צו קענען ווינטשן, און נישט נאר דאס, נאר זי ווערט געבענטשט אז זי זי האט גוטע קינדער נאכדעם, דער אייבערשטער גייט איר געבן די גרעסטע ברכות, פארוואס? ווייל מ'האט איר חושד געווען. זי איז דורכגעגאנגען די גאנצע process, זי האט געטרינקען די וואסער, און נישט נאר גארנישט איז נישט געשען, נאר פארקערט די גמרא פארציילט זי ווערט שענער און קלוגער און בעסער, און זי האט שיינע קינדער, און אלע ברכות קומען אויף איר. because די vindication פון איינעם איז די שטערקסטע זאך, א מענטש איז בספק, איז דא יעדער איינער, טאמער איינער קומט ארויס מארגן אויף עפעס א שלעכט ווארט אויף א צווייטן, יא, יעצט גיי prove עס, ווייסט כ'מיין? גיי prove עס. יענער זאגט אז יענער האט מזנה געווען מיט יענעמ'ס טאכטער. יענער האט נישט קיין טעכטער. יא, גיי פארענטפער דאס. גיי זאג פאר יענעם האט נישט קיין טאכטער. שוין צו צו שפעט ווייל די עולם רעדט שוין. די עולם יעדער ווייסט שוין. יא, יענער, מען קוקט אים שוין אביסל אנדערש. יא, יא, איך ווייס דיך. פארציילט אויף דיר. ס'איז געווען עפעס א WhatsApp, ס'איז ארומגעגאנגען וועגן דיך. אבער היינט איז שוין נישטא אזא זאך, היינט קענסטו נישט vindicate ן, דארפסט נאר האפן דער אייבערשטער זאל דיך זאל דיך געבן די די כוחות צו קענען דורכטראגן, אז טאמער איינער איז דיך חושד דעם איינעם אויף א פאלשע זאך, וואס קען ער טון? ער קען האלטן אין איין שרייען חי וקיים אז עס איז נישט אמת, און יא, רוב מענטשן איז נעבעך ליידער העלן שנעלער אננעמען א לשון הרע ווי ווי צו גלייבן אז יענער זאגט עס איז נישט אמת, איך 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 זאג א שוואכע מינוט. ניין איך האב נישט! איך פארשטיי, איך שטעל מיך פאר אז דו ווילסט נישט, יא, קיינער גלייבט עס נישט, דעמאלטס איז אויך געווען אזוי, אבער דעמאלטס איז געווען א כח אז די כהן האט גענומען די פרוי אין בית המקדש און מען האט איר געגעבן צו טרינקען די מים המאררים, מען האט אריינגעלייגט דארטן די די ווערטער, די נאמען פון אייבערשטן אינעווייניג, און ס'האט זיך אויסגעמעקט די דאס, און די פרוי געטרינקען דאס. נאר אויב זי איז דורכגעגאנגען ביז יעצט, וואס געווענליך most likely איז עס נישט אנגעקומען ביז דא, ווייל אויב איז זי טאקע געזינדיגט איז זי שוין געווארן דערשראקן פארדעם און זי האט שוין זיך מודה געווען פארדעם. but אויב לאמיר זאגן אז זי האט זי האט זי איז געווארן אזוי נחשד און מ'האט איר געטרינקען און זי איז ארויסגעקומען clean, וואס איז געשען דעמאלטס איז געווען די גרעסטע vindication ס'איז אזא מין פרייוויליגקייט, אזוי פריש געוואשן, אזוי ריין געוואשן, אז יעדער איז געקומען בעטן ברכות פון איר, אזוי ווי איינער וואס איז חושב כשרים אין א צווייטן, איינער וואס פארשעמט א צווייטן, יענער ענטפערט נישט, מענטשן קומען בעטן ברכות. דא יעדער איינער איז געגאנגען, מען האט איר ארויפגעקוקט, זי איז צוריק געקומען צו באקומען די גרעסטע hero's welcome, ווייל מען האט דיך נעבעך אומזיסט חושד געוועזן, אבער באמת ביסטו ביסטו ריין, ווייל ווער האט עס ריין געמאכט? די תורה, דער אייבערשטער אליינס האט דיך ריין געמאכט, דער כהן האט דיך געוויזן אז ביסט ריין געווארן. יעצט גייט ער דא זאגן די זוהר הקדוש אזוי, אז ווען איינער, א סוטה וואס איז ליידער וואס איז נישט ריין, האט זי פוגם געווען סיי אויבן אין די שכינה און סיי אונטן אין איר מאן, ווייל זי האט זיך גע cheat, זי האט געטון עפעס אין איר מאן, און איז מבאר אז וויבאלד א כהן איז גורם א יחוד צווישן קודשא בריך הוא ושכינתו, און וועגן דעם איז דער כהן עוסק אין די פרשת סוטה. און כאטשיג וואס די כהן עכט זיין מידה איז חסד, כהניך ילבשו צדק וחסידיך ירננו. so וויאזוי קען זיין אז א עונש אין די דין פון די סוטה איז געקומען דורך אים? ער איז דאך אלעס חסד. ס'איז קוקט אויס זייער scary אז אזא זאך מ'זאל נעמען פאר א קען נאר זיין. נאר די כוונה פון די כהן ווען ער טרינקט אן די סוטה איז נאר צו ברענגען שלום און חסד אויף די וועלט. ווייל די סוטה גייט דאך ארויסקומען clean פון דעם, אבער ממש clean, ס'איז ממש certified clean. איך האב חס ושלום טאמער זי געזינדיגט, דעמאלטס ווערט עס טאקע, איז דא א דין און זי ווערט טאקע באשטראפט, אבער דאס קומט נישט פון דעם כהן, דער כהן טוט נישט גארנישט, דאס קומט פונעם שם, וויבאלד ער זי געמאכט אז דער שם זאל ווערן דארטן destroyed, איז דער שם אליינס גייט דאס געשען, גייט דאס מאכן געשען אז זי זאל ווערן געשטראפט, נישט די כהן. און ער גייט דא מבאר זיין וויאזוי מ'האט געשריבן די שם הקדוש, אז מ'זאל פועל זיין און די אז די דין, טאמער ס'איז געקומען דין איז עס געקומען מיט די הסכמה פון די רחמים, רחמים האט מסכים געווען, און די זעלבע זאך פארקערט, אויב ס'איז געקומען רחמים איז עס געקומען אין די הסכמה פון דין. זאגט יעצט די זוהר הקדוש אינעווייניג, איש איש כי תשטה אשתו, שטייט צוויי מאל איש. און וואס שטייט דארטן? אז אויב זי גייט זיך אוועק רוקן דארט פונעם וועג און זי גייט זיך דארטן, אזוי ווי די גמרא אין סוטה זאגט עס א לשון פון שוטה, פון איינער אן נעכטן חוטא אלא אם כן נכנס ברוח שטות, אז א מענטש גייט דאס טון, ומעלה בו מעל, מאי האי לגבי האי, פרעגט ער, וואס איז שייכות? וואס איז שייכות האט די פרשה פון סוטה צו די פרשה פון פארדעם פון איינעם וואס איז געגזלט און געשוואוירן אויף פאלש? אלא כמה דכתיב שטייט דארט אין פסוק למעול מעל בהשם אז דארט פריער שטייט אז איינער וואס האט געשוואוירן אויף פאלש וואס האט געזינדיגט אין די נאמען פונעם אייבערשטן וואס האט געשוואוירן פאלש אין די נאמען פונעם אייבערשטן, די זעלבע זאך אויך די סוטה איר זינד איז בשם השם אזוי ווי מ'גייט יעצט זעהן דא. ווייל זי האט מועל געווען סיי אין איר מאן און סיי אינעם אייבערשטן. רבי אלעזר אמר, רבי אלעזר האט צוגעלייגט אזוי און געזאגט אזוי, איש איש, כי תשטה אשתו, צוויי מאל צוויי איינמאל איש, מאי איש איש, פארוואס שטייט צוויי מאל איש, דהא בחד סגי, ס'וואלט געווען גענוג ווען ס'שטייט אין plain, איש, כי תשטה אשתו, אלא הא אוקמוה, נאר די פסוק האט מען שוין געשטעלט, מען האט שוין פעסטגעשטעלט, און מען האט שוין מפרש געווען אין חזל דארטן, אבל, אבער אונז האבן עס מפרש זיין אין א אנדערע וועג, איש איש משמע איש דאיהו איש, א מאן וואס פירט זיך אויף ווי א מאן, וקיים קרא דכתיב וואס עס שטייט אין פסוק דארט ושתיהם מים מבורך, אז ער איז connected נאר מיט זיין פרוי און נישט מיט קיינעם אנדערש נישט, כדין הוא איש בעלמא, דעמאלטס ווערט ער אנגערופן א מענטש, איינער וואס איז connected נאר צו איר זיין ווייב, און איינער וואס איז נאר ס'איז נאר monogamous הייסט עס, ער האט נישט קיין אנדערע partners און קיין אנדערע friends, דאס איז זיין best friend, זיין איינציגסטע friend, דאס איז זיין זיין the one and only, זיין ווייב, דאס הייסט א real man. איש, לגבי איתתיה, הייסט ער א עכטע מענטש, לגבי זיין ווייב, ער פירט זיך אויף ווי עס דארף צו זיין. און נאר ווען די מאן איז א איש, וואס טייטש ער איז ריין פון זינד, און ער האט נישט קיין אנדערע זאך אין די זייט, נאר דעמאלטס אויב די ווייב טרינקט די וואסער, האט עס געארבעט. אויב די מאן איז אויך א פיצקא, דעמאלטס איז עס ארבעט עס נישט, ווייל ווער ביסטו? דו גייסט ברענגען, דו ביסט holier than thou, דו ברענגסט דיין ווייב כאילו זי האט געטון עפעס wrong, און ווער ביסטו? דו האסט אויך געטון עפעס wrong, דעמאלטס ארבעט עס נישט, ס'איז disqualified די גאנצע זאך. און דאס וואס שטייט שפעטער אין פסוק ומעלה בו מעל, פרעגט ער הא בחד סגי, ס'איז דאך אויך גענוג מיט איינס, ס'שטייט ומעלה בו מעל, ומעלה בו, וואס הייסט מעל? אמאי תרי, פארוואס שטייט די לשון פון מעילה צוויי מאל? אלא חד לעילא, ס'קען מען זאגן ומעלה בו מעל, אז זי האט געפעלשט דא איין חד לעילא. סיי אויבן אין די אויבערשטע וועלטן, וחד לתתא און איינס אין די אונטערשטע וועלטן. חד, איין מעילה איז אויבן אין כנסת לכנסת ישראל וואס איז די שכינה הקדושה, וחד, איינמאל דא אונטן האט זי פוגם געווען לבעלה אין איר מאן. בגין כך וועגן דעם שטייט דארטן, וועגן דעם ליגט אויף אים צו ברענגען איר צום כהן, אזוי ווי שטייט אין פסוק והביא האיש את אשתו, דער איש קען ברענגען זיין ווייב צום כהן. יעצט פרעגט ער א מורא'דיגע זאך, געווענליך די מינע זאכן האט מען געברענגט צו דין תורה, צו א בית דין, מען האט געברענגט צו א צו א דיין, מען האט געברענגט צו א לוי, אמאי אל הכהן, וואס עפעס דארף ער אים ברענגען צו א כהן? זאגט ער רזא דמלה, ס'ליגט דא א secret אין די זאך, און די secret, די סוד פון די זאך איז, בגין דכהנא שושבינא איהו דמטרוניתא. דער כהן ווערט אנגערופן די ידיד פונעם מלכה, וואס הייסט די מלכה? די שכינה הקדושה, פארוואס? ווייל דער כהן איז דער וואס ברענגט אלע קרבנות, ער איז מייחד קודשא בריך הוא ושכינתיה, און וועגן דעם אויף אים ליגט צו מתקן זיין די סוטה, אזוי ווי מען גייט יעצט זען. נאך א זאך האט רבי אלעזר געזאגט, הכא אית לאסתכלא, מען קען זיך דא מתבונן זיין און אריינקוקן אין דעם, ווייל באמת די כהן'ס מידה איז די חסד, אזוי ווי אונז האבן פריער געזאגט, וחסידיך איז במילא ממילא קען זיין, וויאזוי קען זיין אז דורך אים, דורך דעם כהן, ווערט געטון אזא מין harsh דין מיט א סוטה? הא כתיב, ס'שטייט דאך אין פסוק ושחט את בן הבקר. so זאגט ער ושחט איז משמע אחרא ולאו כהנא, אז anybody אפילו א זר קען שעכטן און נישט דער כהן. און די טעם איז דכהנא אסור ליה בדינא, ווייל א כהן איז אסור צו מעורר זיין דינים. וועגן דעם האט די תורה געגעבן רשות פאר א פרעמדער צו שעכטן און נישט דווקא א כהן, כאטשיג די שחיטה איז עבודה, און ס'וואלט געדארפט טאקע זיין, ס'וואלט געפאסט אז ס'זאל זיין נאר א כהן אזוי ווי אלע אנדערע עבודות, פארוואס בגין דלא יפגע מההיא עשה דאחד ביה, כדי זאל נישט פוגם זיין אין דעם פלאץ פון מידת החסד וואס ער איז אנגעכאפט אין דעם. זעט אויס פון דעם אז א כהן איז נישט שייך ווען ס'קומט צו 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 פון דינים. ואת אמרת, און דו זאגסט יעצט דא, וויאזוי קענסטו דאס זאגן, והביא האיש את אשתו, א מענטש זאל ברענגען זיין ווייב, ווי? אל הכהן, צום כהן. למידן דינא צו צו פסק'ענען דעם דין, ס'איז אזא harsh דין, אלא ודאי נאר די אמת איז אזוי. כהנא לדא חזי, די כהן איז ראוי פאר דעם, פארוואס? בגין דאיהו שושבינא דמטרוניתא, ווייל ער איז די ידיד פונעם מלכה. וכל נשי עלמא מתברכין בכנסת ישראל, און אלע פרויען פון די וועלט, אלע הייליגע אידישע פרויען ווערן געבענטשט מיט די שכינה הקדושה וואס ווערט אנגערופן כנסת ישראל, ועל דא איתתא דלתתא מתברכא, וועגן דעם די פרוי אונטן דא ביי חופה ווערט געבענטשט בשבע ברכות, מ'זאגט די כלה זאל אריינקומען צו בענטשן, אלע ברכות בענטשט מען איר פאר די כלה, פארוואס דאחידת בה בכנסת ישראל, ווייל די פרוי איז אריינגעווארצלט און אנגעכאפט אין די שכינה הקדושה, אין דעם איז עס נכלל מיט אלע שבע ספירות עליונות, וועגן דעם געבט מען אלע שבע ברכות לכבוד איר. וכהנא קאים לאתקנא מילי דמטרוניתא, און ווייל די כהן איז אלעמאל גרייט און זי שטייט און ער שטייט צו מתקן זיין די אלע זאכן פונעם מלכה, פונעם מלך, פונעם שכינה, ולעיינא בכל מה דאצטריך, און צו אריין צו קוקן אין אלעס וואס עס דארף האבן צו ממשיך זיין שפע אדער צו מייחד זיין יחודים קודשא בריך הוא, בגין כך כהנא לדא, וועגן דעם דארף מען טאקע האבן די כהן צו מתקן זיין דעם ענין פונעם סוטה וואס זי האט פוגם געווען אין די שכינה, ולא אחרא, נישט קיין אנדערער זאל דאס טון, דאס איז זיין דזשאב. ואי תימא איי עס צו פרעגן עס זאגן עס פרעגן א גוטע קשיא, דאיהו עביד דינא, אז איבעראל ווי די כהן טוט א דין אין א סוטה, עס קוקט דאך אלץ אויס אז אז די כהן איז דער וואס טוט דין אין סוטה, ווי קען מען מאכן א כהן וואס איז חסד זאל טון דינים? זאגט ער לאו הכי, כ'וועל דיך ענטפערן אויף דעם אז ס'איז נישט אזוי, אלא פארקערט, אדרבה, לאסגויי שלמא בעלמא קא אשתדיל בהאי, ער וויל מרבה זיין שלום אויף די וועלט, אז ער זאל מאכן שלום צווישן די מאן און ווייב נאכדעם וואס זי גייט ווערן vindicated און מען גייט realize ן אז דא איז געווען א mistake און זי האט נישט געטון קיין שום שלעכטע זאך, דאס וועט ברענגען נאר שלום צווישן די מאן און ווייב, ולאסגויי חסד, און ס'גייט מרבה זיין נאך חסדים און נאך חסד, און אלע ברכות וואס גייען קומען דארטן, דאיהי איתתא אשתכחא זכאה, ווייל ווען די פרוי וועט ארויסקומען ריין און vindicated, כהנא אסגי שלמא בהו, האט דאך דער כהן מרבה געווען שלום צווישן די מאן און די ווייב, ווייל ס'איז ארויסגעגאנגען די חשד פונעם הארץ פונעם מאן, און יעדער איינער אין שטאט ווייסט אז דאס איז נישט אמת געווען, ולא עוד, נישט נאר דאס, אלא דמתעברא ביה ברא דכר, אזוי ווי ס'שטייט אז זי גייט ווערן געבענטשט מיט א בן זכר, אזוי שטייט ונקתה ונזרעה זרע, ואתעביד שלמא על ידוי, דורך דעם ווערט שלום דורך זיין האנט דורך דעם כהן, און וועגן דעם אנצוטרינקען דעם סוטה דורך דעם ווערט דעם כהן וואס איז אנגעכאפט אין חסד. ברענגט די גרעסטע חסדים. איי ואי לא אשתכח זכאה, אויב קומט זי נישט ארויס ריין, דעמאלטס איהו לא עביד דינא, די כהן טוט נישט גארנישט, די כהן backs off, וואס איז נאר אלא ההוא שמא קדישא דאיהי קא משקרת ביה, נאר דער הייליגער שם וואס זי האט געלייקנט און מועל געווען אין דעם, הוא עביד דינא, דער שם אליינס טוט דעם דין, והוא בדיק לה, און ער דער שם איז בודק צו זי איז ריין צו נישט. תא חזי, קום און זע, די עיקר די כוונה פון די כהן איז נאר לטובה, כהנא לא עייל גרמיה להאי, די כהן לייגט זיך נישט אריין אין דעם איר אנצוטרינקען, אלא כד היא יהבת גרמא קמיה לחופאה לזכאה, נאר נאך ווען זי געבט זיך אליינס איבער זיך צו אנצוטרינקען אז זי וויל ווייזן אז זי איז ריין. אזוי ווי אונז זעהן מיר, זימנא ותרין שאלה, מען פרעגט איר קודם איינמאל און נאכאמאל, די כהן פרעגט איר, און מען רעדט איר איבער, מען שרעקט איר אפ, מען טוט אלע זאכן אז זי זאל זיך מתוודה זיין אויב זי האט געזינדיגט, און זי זאל נישט דארפן טרינקען, און זאל מאכן א לכבוד שם הגדול, מאך עס לכבוד שם שמים, אז זאל נישט ווערן אויסגעוועקט דעם אייבערשטנ'ס נאמען וועגן איר. און אויב זי בלייבט טאקע מיט אירע רייד און זי זאגט, איך בין נישט געווארן טמא, און איך האב נישט קיין שום מורא, איך גיי נישט געהארגעט ווערן פארוואס זאל איך בין טהור, און זי וויל טרינקן, כיוון דאיהי בעי לאשתכחא זכאה, וויבאלד זי וויל שוין טרינקן, ווייזט זי שוין אין דעם ארויס אז זי איז ריין פון אלע חשדים וואס איר מאן האט איר חושד געווען. כדין כהנא עביד עובדא בגין לאסגויי שלמא, וואס טוט דער כהן דעמאלטס? דער כהן ברענגט ארויס די ultimate שלום דא, דורך דעם וואס ער ווייזט פאר איר מאן, אז האסט נישט קיין שום חשד, דיין דיין פרוי איז איז pure און ריין און הייליג, דעמאלטס, דער כהן וועלכע מעשה טוט ער דעמאלטס? נאר צו מרבה זיין שלום צווישן איר און צווישן איר מאן. יעצט גייט ער מסביר זיין דא וויאזוי מען שרייבט די מגילת הסוטה דורכן כהן, כהנא כתיב שמא קדישא, די כהן האט געשריבן דעם הייליגן נאמען וואס עס שטייט אין די מגילת הסוטה, חד זימנא באורח מישר, איינמאל האט ער געשריבן אין א גראדע וועג וואס הייסט י' קי ו' קי, אזוי ווי עס דארף צו זיין אין סדר, געשריבן יתן השם אותך לאלה, לבשר, נאכדעם האט ער געשריבן דעם פסוק בתת השם יתוריכך נופלת, דארטן האט ער געשריבן כתב ליה למפרע, ה' ו' ה' הוי' הוי' אזוון שריטין בטהירין, די אותיות איז געווען אריינגעקריצט אין זייערע ליכטיגקייטן, וואס מיינט צו זאגן דאס? דינא בדינא, די הוויה וואס איז געשריבן געווארן למפרע, וואס ווייזט אויף מידת הדין, כדי מעורר צו זיין עס זאל ארבעטן די דין אויב זי איז טמא טאקע געווען. רחמי ברחמים האט געשריבן הוויה וואס איז געשריבן כסדרו, וואס דאס ווייזט אויף יושר, אויף justice, אויף רחמים, איז עס מעורר צו זיין און עס זאל ארבעטן די רחמים און די שפע זאל איר געבן אלעס גוטס אויב זי איז ריין. און ס'איז נישט דא קיין פירוט צווישן דין און רחמים ווען מען טרינקט די סוטה, נאר וואס דען, רחמי בדינא ודינא ברחמי, די רחמים מאכט ארבעטן אז די רחמים זאל ארבעטן מיט דעם וואס די דין געבט די הסכמה אז ס'איז completely טאקע רחמים, והדין פה, און ודינא ברחמים מיינט צו זאגן אז די דין ארבעט אין די הסכמה פון רחמים, און איז מפרש אזוי, אשתכח זכאה, אויב עס ווערט טאקע געטראפן, מען זעט אז עס איז געווען ריין, אתון רחמי אשתכחו, איז די רחמים די אותיות פון רחמים די הוויה וואס ווערט געשריבן כסדרו, מאירות שיינט און פועלות ברחמים און ס'פועל אלע רחמים אויף איר, ודינין סלקין אלע דינים ווערן אוועקגענומען פון איר. אבער לא אשתכחת כדקיות, אויב קומט טאקע ארויס טאקע אין די rare situation אז זי איז טאקע נישט ריין געווען, דעמאלטס רחמי סלקין, די רחמים גייען אוועק פון דארטן, ודינין אשתרי ס'בלייבט נאר איבער דינים דארטן, די אותיות הוויה וואס שטייט פארקערט, וכדין דינא ס'עובד, און דעמאלטס ווערט די דין און די הוויה, דער אייבערשטער, דער נאמען, טוט די אלע דינים וואס קומט ארויס פון דעם, אבער נישט דער כהן. זאגט דער הייליגער רמב ם הלכות תפילה ווייטער. און דא גייען מיר רעדן וועגן די ענין פון מאכן ברכת התורה. קודם גייען מיר רעדן אזוי, הלכות תפילה, נהגו העם ברוב ערינו, ס'פירט זיך די פאלק דא אין רוב פון אונזערע שטעט דא, לברך ברכות אלו, צו וואונטשן די ברכת השחר, זו אחר זו בבית הכנסת, איינס נאכן צווייטן אין בית מדרש, און נישט ווען מ'דארף עס האבן, פארוואס כי בין נתחייבו בהן, סיי זענען יא מחיוב אין דעם בין לא נתחייבו בהן, וטעות היא, די רמב ם זאגט ס'איז א טעות, וועגן צוויי טעמים, איינס מ'דארף מאכן די ברכה נאר בזמן ווען ס'איז מחיוב צו דעם, און מ'זאל נישט מאכן א ברכה, און און מ'זאל נישט מאכן קיין ברכה נאר אויף א ברכה וואס מ'איז מחיוב אין דעם, ואין ראוי לעשות כן, און מ'זאל נישט אזוי טון, זאגן איינס נאכן צווייטן, מ'זאל מאכן א ברכה יעדע איינס אין די צייט וואס מ'איז מחיוב געווארן פון דעם, ולא יברך ברכה אלא אם כן נתחייב בה, און מ'זאל נאר מאכן א ברכה נאר טאמער מ'איז מחיוב אין דעם. אבער אין שולחן ערוך טאקע וואס אונז לערנען מיר אין שולחן ערוך אין אורח חיים, סימן מ ו, סעיף ח', דארט שטייט אז. טאמער מען איז נישט מחויב געווארן א ברכה, זאל מען זאגן אן הזכרת השם. אבער דער רמא שרייבט אז די הלכה איז אזוי ווי די ראשונים וואס האלטן אז מען מאכט אלע ברכות אפילו מען איז נישט מחויב אין דעם, וויבאלד די ברכה איז נישט נאר פאר זיך, נאר פארן אייבערשטן וואס האט באשאפן די צרכים וואס די וועלט דארף האבן. so ס'איז נישט דווקא יעצט personally איך טו מיך אן יעצט שיך, זאג איך יעצט פאר דעם די ברכה, אדער איך טו מיך אן קליידער יעצט, וועגן דעם מאך איך יעצט די ברכה פאר מיך. נאר איך זאג ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם, איך דאנק די אייבערשטער וואס ער איז א מענטש, וואס ער איז א, וואס דער אייבערשטער האט געמאכט אז א מענטש זאל האבן דאס, זיך קענען אנצוטון, זאל האבן די אלע זאכן. זאגט דער סעיף ב', המשכים לקרוא בתורה קודם שיקרא קריאת שמע. טאמער איינער ווען ער שטייט אויף צו ליינען תורה נאך פאר ער געליינט קריאת שמע, בין קרא בתורה שבכתב בין קרא בתורה שבעל פה, סיי וויל ליינען תורה שבכתב סיי ליינען תורה שבעל פה, נוטל ידיו תחילה, זאל ער קודם וואשן די הענט און מברך שלש ברכות, און ער זאל מאכן דריי ברכות, ואחר כך קורא נאכדעם זאל ער ליינען, ואלו הן, וועלכע ברכות? אשר קדשנו במצוותיו וציוונו על דברי תורה, והערב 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 נא ה' אלוקינו, זאלסט מיך זיס מאכן באשעפער את דברי תורתך דיינע תורה רייד בפינו אין אונזער מויל, ובפיות עמך בית ישראל, און אין די מויל פון דיין פאלק פון גאנץ אידישע אלע אידישע קינדער זאלן פילן א זיסקייט אין די תורה, ונהיה אנחנו, און זאל זיין אונז, וצאצאינו און אונזערע offspring, וצאצאי עמך יודעי שמך, און די קינדערלעך פון און די אייניקלעך פון דיין פאלק וואס זיי ווייסן דיין נאמען, ועוסקי תורתך און זיי באשעפטיגן זיך אין דיין תורה, ברוך אתה ה', געלויבט ביסטו באשעפער המלמד תורה לעמו ישראל, דו האסט אויסגעלערנט תורה פאר די אידישע פאלק, ברוך אתה ה', מאך מיר נאך א ברכה, אלקינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים, האסט אונז אויסגעוועלט פון אלע פעלקער, ונתן לנו און דו האסט געגעבן פאר אונז, את תורתו זיין תורה, ברוך אתה ה' נותן התורה. סעיף ג', בכל יום, יעדן טאג חייב אדם לברך שלש ברכות אלו, דארף א מענטש מאכן די דריי ברכות, ואחר כך קורא מעט מדברי תורה, נאכדעם זאל ער נישט בלייבן אליינס, טאמער אבער, זאגט ער דא אזוי, טאמער איינער מתפלל, איינער דאווענט פארן לערנען, און ער האט שוין געליינט קריאת שמע מיט אירע ברכות, האט מען יוצא געווען מיט די ברכות פון אהבת עולם, וואס איז אזוי ווי ברכת התורה, ממילא דארף מען נישט מאכן נאכאמאל ברכת התורה. און וועגן דעם זאגט מען מענטשן אז מען זאל לערנען גלייך נאכדעם וואס מען דאווענט, אז ס'זאל נישט זיין קיין הפסק צווישן די ברכה און לימוד התורה. זאגט ער דא אזוי, בכל יום חייב אדם לברך שלש ברכות אלה ואחר כך קורא מעט מדברי תורה, מען זאל ליינען אביסל פון די דברי תורה, ונהגו בם לקרוא ברכת כהנים. און די פאלק פירט זיך די וואכעדיגע פרשה אז מען ליינט די ברכה די קליינע פרשה פון ברכת כהנים, ויש מקומות שקורין, ס'איז דא מענטשן וואס מען ליינט צו את בני ישראל, ויש מקומות שקורין שתיים, מען ליינט ביידע, וקורין פרקים, או הלכות מן המשנה ומן הברייתות. זאגט, וועלכע פרקים וועלכע משניות? די משנה איז פון איזהו מקומן. פארוואס איזהו מקומן? די מנהג אז מען ליינט עס ווייל דארט געפינט זיך נישט קיין שום מחלוקת. אין די ברייתא פון רבי ישמעאל, רבי ישמעאל אומר בשלוש עשרה מידות שהתורה נדרשת בהן מקל וחומר. יעצט גיימיר לערנען ספר חסידים סימן סמך. מוסר. כתיב בסוף הושע, שטייט סוף הושע שובה ישראל, קינדערלעך, אידישע קינדערלעך, קערט זיך צוריק עד ה' אלקיך, פון דא לערנט זיך אויס די חזל, גדולה תשובה שמגעת עד כסא הכבוד, אזוי ווי עס שטייט עד ה' אלקיך, לערנט מען ארויס פון דעם שנאמר עס שטייט עד ה', אז קומט אן קומט מען צו ממש ביזן כסא הכבוד, מען זאל נישט מיינען, אה, איך קען שוין נישט תשובה טון, איך האב געטון אזויפיל עבירות, מען גייט מיך קוים אריינלאזן ווי א פרעמדער דארטן, איך גיי זיין אזא BT syndrome זאגט מען, א בעל תשובה סינדראם, פילן אזוי ווי אביסל א outsider, פארקערט, פונקט פארקערט, אז מען טוט תשובה דאס איז והיא אחת מן הדברים שקדמו לעולם, תשובה איז איינע פון די זאכן וואס מען האט באשאפן נאך פאר מען האט באשאפן די וועלט, והיא שקילה כנגד כל הקרבנות, און דאס איז דאס איז דאס איז וועגט איבער קעגן אלע קרבנות, וועגן דעם אין די היינטיגע צייטן ווען ס'איז נישטא קיין בית המקדש, צו מקריב זיין דארטן קרבנות, אויב איינער האט תשובה געטון בתשובה שלימה, ווערט ער גערעכנט כאילו געברענגט אלע קרבנות אויף זיינע זינד, שנאמר וואס עס שטייט, זבחי אלקים רוח נשברה, שטייט נישט, לא נאמר זבח, לשון יחיד, אלא זבחי, א לשון רבים, ס'מיינט צו זאגן אז איינער וואס האט תשובה געטון, און זיין הארץ איז צעבראכן אינעווייניג אויף אלע זיינע מעשים, וואס ער האט געטון זיינע שלעכטע מעשים, ווערט גערעכנט כאילו ער האט מקריב געווען אלע זבחים. גייט ער יעצט זאגן דא אז די מעלה פון א בעל תשובה אז איז נאך גרעסער פון אלע גרויסע צדיקים גמורים, ואל יראה לבעל התשובה, ס'זאל זיך נישט דאכטן פאר א בעל תשובה שיהיה מרוחק ממעלת הצדיקים אז ער איז ווייטער דערווייטערט פון די מעלה וואס צדיקים האבן, מפני העוונות והחטאים והפשעים אשר העוה וחטא ופשע, ווייל ער ווייסט דאך נעבעך אלע עוונות, אלע זינד און אלע פשעים וואס ער וואס ער האט ליידער געזינדיגט, כי אינו דבר כן, ס'איז נישט אזוי, אלא פארקערט, אוהבי, ער האט דיך אזוי באליבט די בעל תשובה, און א בעל תשובה מיינט נישט נאר דווקא איינער וואס קומט אריין מיט sneakers און מיט און מיט עפעס א לאנגע בארד און funny גלעזער, דאס איז נישט קיין בעל תשובה, דאס איז אויך א בעל תשובה, עס מיינט זאגן ער איז ער איז געוואר געווארן וואס איז אידישקייט און ער איז געווארן א איד, but בעל תשובה מיינט זאגן איינער וואס איז געווען א איד, א אויפגעוואקסן א פרומע איד, און האט אנגעהויבן צו פאלן, האט אנגעהויבן צו טראסקענען, האט אנגעהויבן נעבעך צו פארלירן, און ער האט געטון דאס און געטון יענץ און געטון יענץ, און אזוי ווייט אוועק געקראכן נעבעך, אז ס'איז דא מענטשן נעבעך וואס זענען שוין אנגעקומען צו א פלאץ וואס מ'האט פארגעסן וועגן שבת, און מ'האט פארגעסן וועגן כשרות און אלע זאכן, נאכדעם גייט ער און ער realize ט און ער discover ט און ער זאגט, איך וויל ווערן א איד צוריק, איך וויל ווערן א איד, זאל נישט מיינען יעצט אז ער איז עפעס ווייניגער אדער שוואכער, פונקט פארקערט, אלא פארקערט, אוהב ער איז באליבט ונחמד, אזוי אזוי לפני בורא יתברך מן הצדיקים, נאך מער באליבט ווי פון די צדיקים וואס האבן נאך קיינמאל נישט געזינדיגט, שהרי טעם את החטא, ער האט דאך שוין טועם געווען דעם חטא, און מיט דעם אלעם האט ער זיך אפגעטיילט פון דעם חטא, כפה את יצרו, און ער האט גע fight, און ער האט איבערגע, he won זיין יצר הרע, און ער זינדיגט שוין נישט. אבער די צדיקים האבן נאך קיינמאל, עס איז נישט קיין גרויסע גבורה, זיי האבן קיינמאל נישט געהאט די יצר הרע, זיי האבן קיינמאל נישט טועם געווען די חטא וואס דו רעדסט פון דא. ואמרו חכמינו ז"ל, במקום שבעלי תשובה עומדים, א פלאץ ווי די בעל תשובה שטייען, צדיקים גמורים אינם יכולין לעמוד. אפילו ס'טייטש די מעלה פון די בעלי תשובה איז אזוי גרויס, נאך מער פון די פון די גרויסע צדיקים, ווייל זיי האבן איינגענומען זייער יצר הרע נאך מער פון זיי, ואשרי המתגבר על יצרו, וואויל איז דער מענטש וואס האט מגבר געווען זיין יצר הרע כשהוא איש בחור וטוב, ווען ער איז נאך יונג, האט נאך די כוחות, און האט נאך, ער גייט נאך אריין, ער גייט נאך אין די כוחות, ער קען נאך ממש לעבן, ער האט נאך א life, א future אין front פון אים, כמו שאמר הכתוב זכור את בוראך, געדענק דיין דיין בורא, זאלסט תשובה טון צום תשובה, ווען בימי בחורותיך, ווען ביסט נאך יונג, און ס'איז נישטא אזא זאך וואס האלט צוריק פון תשובה, תשובה קען העלפן אויף אלעם, און יעדע זאך וואס מ'האט געטון זאל נישט ווערן פארפאלן און פאראיבל און האבן א feeling אז נע, איך קען שוין נישט תשובה טון, פונקט פארקערט, זאלסטו וויסן אז דער אייבערשטער ווארט אויף דיך און דער אייבערשטער loves you. ברוך השם לעולם ולעולם אמן ואמן! שכוח.